Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia. Ke soaf pa e o le tua, le ona le malosi malava, o le alofa e whawawau. Ono le pule au au le laulangi e le tua na o ia. E fio i me umalava, ma o le pulenga e whaongaina tangata anuu, ma le Palemene o Samoa. I te tonu tua oi na whaasino ina mai tu la fono le tua, o se tofi pa ia tu whaasolo. Ua sona oli oli nei lo uloto ya Yesu. Ua ia whaala ya tea o lau lea pese fo. Lo matu o tua si de se. Matou te whatangsia le nganga o le loto mau alalo lau pule whaitotas. Ina ia te toifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whatonu mai oe na ia tonu aia matou whelafo inga. Mo le whaasisilina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo matou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le langi pe o na whaia le langi. Ia e foi mai a te matou o matou me ai e te tau male aso. Ia e wha mangalo ia te matou ia matou ang sala. E pe o na matou wha mangalo ina atu. Ia wanga leanga mai ia te matou. Aua foi e te teita ina I matou ai wha so songa. A ia la vea ia te matou ai leanga. A wai o malo mana. A toa mrevi inga e wha vaulava. Amene. Tight. O te whasisilatu wa amtania neta o manga al fono au whaitu la fono. O te whawheloi atu neta o fau o le amtanga fo I le nevai aso.
I le toe tau o fia ai o le tātou Palemene, mo le toe whawawina o le tātou ngā ruenga. O pa ia lava o le maota nei, o mamalu e tū mau e o le whawawau. E le toe tau tapu eina i senga ngana le whongfitalai. O tātou silwhai nei tae ao, o le o se tala na i o le whanga. A o le alofa turi loa o le tātou atua. Fo ia tupea ia le vi inga ia te ia. O le o tātou silwhai ai manu. Ma o ai falseu nei tae ao. Ua ma leifua mai ai le lange ma le soifua manuia, le pa ia o le Palemene. Le fio lau fionga le tamaitai Palemia, fio lau fionga sui Palemia, a fio o tō fionga i minsta o le kapeneta. A teinane a o tō fionga i minsta lango. Ia a fio foi le tu o le maota, ia ma sui malu uma o le tātou Palemene. O te ofo lofa atu, ma whata lofa atu, le nei tae ao, ma lor soifua manuia, ma le lange ma. E whaatalofa atu fo i whaurulunga o mtanga ruenga, whaalapo pitonga tu maoti o tātou malo, o mawhai ono tātou mafuta le nei tae ao, ia whamalo le usu. E tapo inga, le ufionga i le ao malu o tātou malo, ma lau musiofo, le sui o le fono sui tofia, ma lau whaletua, le whamsinsili, ma le mamalu o le whamsinonga, e ofo lofa ma whaatalofa atu lau Palemene le nei tae ao. Lau tapo inga Samoa le atunu pele i o tūlanga whalangia, o mamalu lava e mai le vavau, e o atu lava e le whavavau, e le ai se na te toe au talaina. E whapea fo i tapo inga mana au auno le tala lei, ma atou whata lofa atu le nei tae au. E le whangaroina fo i tapo e mai o na i tato uso sae, i o pa ia wha le tala lei, o mamalu whare malo, o sam whai ngā whare nganu, ma atou te ofo lofa atu, ma whata lofa atu le nei tae au. Le ar whaivo le tātou maota le nei tae ao, i anga le lei le li, i o tātou seu i ata sina, ai le o ata uri. Manuia le usu ngā whono le paia le Palemene, manuia le tapo e mai e Samoa. Ngā ruenga le asu taun malo. Pe to ino tu lafon tau whaofi, o le whatawina, o tupe rua o toru rua o wha. Fe lafo inga wha awau I lunga o le whaitonga wha lua, aso whono lona lima. E tolpota o manga le whono wau, whaitu la whono le Australia, o le vai aso na se mbai atu nei, o lo sao noa le suis whono mo whare alili numero lua. Ia, o le amanoa nei, I lau whionga sui mamalu, mai whare alili numero lua, wha awau lau sao nanga. La tai I lau whionga le whonga whitalai, ia mo le hawangoa whaarua, ia e whauma kuengi na gonga, manga onga ngei kumalo, mai whare alili lua. Ngā ko lea wa mai au ngai momori la au whonga. Ma whanga leu I le wākia kea, a wāru ka ko wāka puia mane koa. Ia, ka uia ngā o se pueu la, le kau o le lofa ma le anga lei o le kua. Ia, peo ngā whonga ingari, na wa whionga le whonga whekarai. Mo le koe le anganga o le whawhikai, la wa whionga, ia, kusai ma le kako kaulanga o si kia I le kua. Ia, wāri ngei ka au. Ngā ko lea ua nanga le wao mangu, ai whawhao le wao mala. Wao lea ua kia I kua polima, ia ua kingo mai le soifua. Ua mawai aku fo I le akuava ma le akuwasa. Ua ka kouf ka pa I le rage ma le soifua maolunga. Ia masui o le Palemene uma I le ngei ka au. Lea ua ka koku mai kusa I le alofa o le akua. Ua ka kou ngumia I ngu e kas, e peo le ngoa ipua si fuiva. Ua ka kou na lango whakasi, ia e peo le ngoa ipua sa kua. Ua ka kou la lango whakasi I le alofa ma le anga le lei o le kua le ngei ka au. Ngā kua lea ua umonga e pai uru whangua pa ia ma mamalu o Samoa. Ia o le ale koe o iai se leo le ngei ku malo. Ai whakalo whaku, ma le nganga mawalalo I lau whionga le whonga whikalai, ma alo le soifua manguia, ma alo le langi e mama. Whakalo whaku fo I lau whionga le kamai kai Palemia, sui Palemia,
Ali ima ka mai kai mi skar ka pingeka ia kai ngange foi le vasenga o mi skar na ngolango ka ko malo ia fa pe foi ia leiku ka ro fa kui ia fionga i le kai o le kuangai ia fa pe ia sui malu mole Palemene fa fe lo ek foi i lau sunga fa lau kusi ma lo so akau ia pe foi le mkanga wenga fa ka ro fa foi fa rulungo mkanga wenga malo ia mkanga wenga kumaoki ia fa pe foi Samoa poko fa ka ro fa foi lau fionga i le lo ia sili ia po lau fionga foi le ngafkas fa kai le wa e pare mai foi le sofa fui mongo ngingu o salangi fa le adili fa kai foi le pai ai ainga foi fale o fui mongo sa ku kanga vau ia ku sai mai fa e i le sofa fui mongo ia le wa fa pale ngai la wa fionga ia manguia lo ku lai pai na o fionga le fonga fekalai na lo fia fia ngelava i le kapua inga se ku malo ke fa ka lo fa kwai i lo kumalo fare ali ngumela lua ia po fare ali di sai o pa io ka ko fare lua mai salangi sa kele sa poe kulai lai masingeu o ia lava le awale a fio sa fingui vao mala ko kamba a fio fui mongo kusa a fio si fui vol makuali su mai le si olangi o saao mali mai la ko fare ngo makua ai la kaisa ka ava kai ngange foyala a mai se foi kupua male ang manga kulonga sa kange abai o dali mau fale po o paia foi a ware fio kap sa kele mawalo a fio alo le lua fio mai pai ko male fio le lori su lau sunga leoka era kai foi le makua makamar fale lua pa perko fa kan malama ia mau put foyala fio foi era ko malo sa malau mali mai lau kalainga nga po o le kula fale ku ya kua mali mai lau kalainga le konga le upua o oi o le faialanga kulonga lau ko fa kili kai ngange sa fa kili molonga fa le ongo a fio foi le alori susu funga fale mo se ngali era ka it fal ko fio foi le ka fia mo kara lei era ka i oi le ka fia ngako pa ia o se ku malo ia o lo kap mai ele vai a foi fala o ko ile ku ngafa iui ia inga vai ro inga o ku malo fa palo ai o fale ali dia ia o le ainga fale ali foi o le ku malo ile fio la ngafa mali mai la ro ngofa ku la fale ma le kawanga ese ia fale ali ile fanga lo inga foi le kapo inga sudi ma fio ia kala lei iko kongo si ku malo ile suala sunga ko inga fa kongo na sunga kung moso yo sia po la o fiang foi le sui kai fongo fon kele le fa kasa malo falkua fa pe foi ngofo fa fe ngai nga mala ku falkua iso se fa ka fai kaulanga e fia ko kongo lo ku malo fa palo ko fa le ali lua ia ma fa le ali sa sifo ile fa nga foi le ka po inga ai o maku fa le nganga na sunga fa fe ngai nga ko lio mare falkua ya lupe fafkai kalo fafkai foi mo kalsanga ku ngaku ile ku ai leao mare po ia wase mangu yo ainga o ngu o kale sia ia mare ku malo a mai se foi le kapo io mako faiva au mako fe ngai mare vala winga i pu fai o ka ko malo ia wase mangu yo le ku ia kapo mai se fai se ka ko sao a wakaro kupe ua forsia ni mau kangei ia se uso a fai pule vai ange kafunga ila fionga ni skau so ka ingai dungor e mal lau ele ia ka fai mai se fai se kakala a fai e se me ngalo ia fa manga kuange na ua fionga na ua fionga le fonga fekalai mai ar ka ko fongkanga i vai aso karuai ia ua mai angi si fo yo kalsanga manga onga ngai ku malo e fo yo nga kalsanga kwai de fionga de miska ki nga makamai kai mo se masinge fa ki ngoi mako wala nga lue onga wa ka kere ya kon kalake ya mo de fa ki ngoi nga luenga
na o whionga le whong whekalai, ia o lea fo isa ka sanga aku i le whionga le miska o ngā ruenga kele, o le kako malo, ia mo se sosoangi, ia wale whai o awana ngā lue o se uku malo, o ngā e le lava le pākeke ngei ku malo, ia e whakingoa ia awana ngā lue, pe Afrika kui kaua kon kalaki, ua kui mai. Ia a lava le kai wha kilomika o awala kai kasi ia e whai, ia oisi kilomika, ia o le a whao ngā ingai na mako milionga, ia pe o ngā kui mai. Lea fo isa kalo aku mare ngā whalalo i lau whionga le miska, mani kako whai ngā malu, ia mo le whaia leo le awala lea ingo le ala sopo, i ngā uka o le ngu o salangi. Ia e ngā kai le kui ki kia o le mamao whi malanga inga o le kumalo, ia man mamalo le akungu, ai olo iai male suavai, ia o ngā mo le funga kau mafa le akungu. O le vai lea lau a whionga, ia sa whaonga inga e le aonga kosenga, le aonga le e kale sia sofiki. Pe kai, ia sa whareanga ia whake kele lua, sa a whiaisi o ka kōkungu i kausanga fo iwa mawai aku. Ia, o le si kausanga lau a whionga le miskao, ngā ruenga kele o kako malo, o le awala si mālea e vāia, no mako ngu salangi ma loko whanga i uka. Se isi sirangi ai lau a whionga manukanga ruenga, ia po saunga le mupea mo whemalanga ia malu le akungu. O ngā le awala si mālea, ia ngā whausia le vai kaimi o siamangi. Ai ngā o se whamangaku i lau a whionga manukanga ruenga, ia a whai sa asia mua mua manukanga ruenga o lo le lei, ia ele ai se mea o iai. Ia ai whakakia pēi au kawha a kongo e iai, e o iai lau whaasoa i skaimi, ia ele o koe mamau. Ia a kongo foi e, koe kiki o aku lau whaasoa ingi mea foi sa kausanga mumu aku, pei o le suavai i sarangi uka, ia ma se pakupaku i lumba le mauka le whawhengai ngā rei whakasai sarangi kai, ia ma mori awala i sa poe ma ukulailai, ia whakasi ai ma whaoiloilo, e ilo aile awala e aluanga i alei paka, ia maleanga i mai ngei pia, ngolo mai kauinga pia, ia olo kele pia, ia ka vale olo sea kui salangi kai, ia ngole le ai uni ilo i le vai ngole awala, malenga whalalo i lau wa whionga. Ia, na wa whionga i le miska, o se kalusanga na se kua lalu e mongi na vauleua pasia ia le kula fungo lea ia po le ku ese ingo le mkanga luenga leo male ati ei whafkai fo ese ko whaua e i roa whionga male miska leo ia whakase ei malau whionga miska ia umwhai unga koe ku ese inga ia mkanga luenga i e lua ai o se kakalo i laua whionga i le kulanga leo le pasia ingo ka vale lau pasesi. Ia, o nea fo isa, ia i se kaimi mua, ia e whaarua o ngā pasi ia ka vale mo kausanga a koa. Ai mon mawinga ia o le whaafaa o ngā pasi ka vale mo le kausanga. Ai ngā se kua lalo lau whionga, marimkanga luenga. Ia, pemwhai unka koe fo i kua i le lua pasinga i le kausanga. O ngau le ngei le kūlau whionga. Ia, e le o whai ngō fie fo i le au whai kāwale. I le kāpinga i ngō lau kāwale. E ka i koru masinga mpas. No ngau inga e whaaluanga ka penga kāwale. I le whai ngō fie fo i ka penga o kāwale anga i le i pasinga ia. O ngai mo le sia fie lau o whionga. Ia, e o aku i pasinga ia ele i lava se lengi e koe kokongi ia kako pasinga ka vale ia o ngai o le taiminga i ua whaisinga kaunga ka o le kiso ia marping singi o le ala leo le kalo aku i lau whionga pe mwhai o ngā pasi le a makanga o kausanga ia malonga whai unga i pasinga e rua pe ngā masangi ai ai lava le kongi le amanga ia le kongi ngei i le kai fase lau le i le pasinga ka vale ai nga se kua lalo i lau whionga manukanga luenga
ia e whakaki aku. Ia o lo ingari ko whama le whaukanga i lawa whionga. Ia lawa whionga i le whongawhekalai o ngā o mai le le miskao si se o manga. Ia o le kakaro lava ngei ku malo i kalingalu. Ia e ngari whamangaku aku lava i lawa whionga. Ia o ngongo a kerere a whaingo se ku malo. Ia o ngari suia ingo le kaua i ngei. Ia na o whionga le miskao leo leo. Ia na o whionga le whongawhekalai. E mole aku le anganga le whafkai. Ma le whamalo i lau whionga le miska. Ia e kusai fo i ma le makanga luenga. Ma le whakingo ingo le o ngā luenga le makanga luenga. Ia wale pui pui ngal saonga le mu. O le mamalu o le kako akungu. E whafkai e ku fo i le au nganga. O lo i kuai whare alili. I le ofisa malo al malo. Ia mo le whakingo nga fo i o lako kiuke. O lo le lei mea uma. Le lei de ngā ruenga fo i o lo whakingo e malu fo i o malo, ia o lo o whea ngai malako kike ia i whare alili. Pau se kalo i lawa whionga le miska, ia e kalasanga i ngai se ka vale fui mu, ia po se ofisa i kua o le ngei ku malo, ia o ngā wakele fo ia ka vale fo ngai pe o ngā mōli mawing, o amu mu le awala vai angere, ka ia mau ka ngei, ia e kalo kai lawa whionga, ia lo ia isi fo yo ia isi fo fangua o le kako malo lo ikua ia mole fakuingo o ofisa ia i kua i le kumalo fale alili to e tolu minuto sui na o fionga de konfekalai ia ngo mai de fionga de miska o fako angam fainga faiva ia fa pe foi le stras ma le steak ia o ke mangaku o se la le ngai moa Fai koe se kala marenga whalalo i lau whionga de miska. Ngei mkanga ruenga o whakoanga whainga whaiva. Lau whionga la uli an maharia koa, le wa kea polo kai vau. O pa ia lava lea wale a fio sa kua msa mahari koa, ia malu whare koudu. A la whalafa kunga, ia o e sumbongi al swafa fui maungo. Lea wa e pale mai ai, ia o lo ngafa foi ua kaulingi usinga. I le swafa fui mongo, o le kama kausala a koa, o le ngafa e kasi a Samoa a koa, o le ruai kupu ngak fai whao, o salmasinga. Kulonga la pa ia mamadu se kako ngu, i sarangi whare ari ia, o le ngai ke kausi o le fo i o ki whapere iai. Lau o whionga le miska, ia o ke rei kausi rua kui lau whionga. Malo koa, malo le kau, malo fo i le lo keli, I whika whainkalo whea ngai pēr malawa whionga, ia so uma makai uma, I upu whai. I upu whai ma upu wharu muluma, ia roa ngai ek pēr I lawa whionga, ia e olo pēr e fua. Ai whai mai upu ar kusi, ia e siri are koa ngā ke pūlea longa loko, ngai lo le koa ngā ke a ea le olo. Ma lo le ngosai, ma lo le whakoa koa I lawa whionga. Ka whai fo I lawa whionga, ia I roa ma ia lo ngai whakau wa, ia wale whakinga ingo ka urua se selenga ai mai se whakinga ingo o isi kiuke mga ruenga whai ia I kongo ka ruenga ia pia lea wangoa lawa whionga o ke leo aso ia ka ke whaaso ai ma maki ngā ruenga whai ia ka maka ngā ruenga o le ala fo I le ngā ua le ai ingi manga onga ngei kumalo I lawa whionga man ka ngā ruenga ai lava ngi meo ke mga oi ia o ke musu ak lava na o whionga miniska, whawhkai mo le whaasoa, whaukuanga maki mainga, ma le kua lalo, ia walangonga I lava le lokele, e whakingo ngā luenga. Vea fo I ngei awangoa e moli a kwai, le whawhkai ma le whamalo, I le au whai whakoanga, au whai whaiva, ma le au whai lafa mangu mo se a kako akungu. O le whaukuanga, ia lava mai pēra ngusai, o le lava e whaakawale vale aku, kako mka upu. Na ua whionga le whongwhekalai, ia unga ua mai lei ua se selenga, sau se kaimi, sau ngoa le whionga le miska o whakoanga whainga whaiva, wha mana malama, ia ma wha lau e kele, ngisi fo I vaenga e fia mana malama ai, le malu al kako Palemene e mese kako ngu. Ngei awangoa, ia e mangak, ia e mole koe ia, le whawhkai kele, ma le wha malo ia whionga I miska, ma whai pula I kumalo kai kasi, sa mawhai o ngā whakaungu inga la ko rua I se serenga.
I masinga fo i ko ngai aku. Pa kai mo ka pinganga ma ka ngo fie me umba. Na wa fio ngal fong fe kalai ol pokalame ngei o le rua se selenga ia o se pokalame ke le longa ka ua malonga o ngai le mamalu o le akungu. A fai fo inga o ngai le akungu inga kausanga umawai ia o le wha maike rea ka ko whainga malo o le avaku leo rua se selenga e wha kingo i ko kongo i kumalo ka i kasi uma o le akungu. Inga ia rang kasia uma le akungu ma le au whai whakoanga i whamungianga mai le kako malo. O le pokalame fo ilea ia e a fia koe le kako malo ma le mpanga luenga e a vaku le wha malo si au ma si kualalo le au whai whakoanga ma le au whai lafumanga ma le au whai whaiva ia e ko anga e a ngau le vau ma wha asao nga kai whali ia ma mamori aku ia me whainga luenga e sosoangi i lako aki ngai. A le lava fo i me whainga luenga ia ngā fo iwa kui ngā aku i kako milionga e kālasanga ai le whaiwhakoanga lava ia whaiwhaiva ma le whairafumanga i mea whainga luenga e sosoangi mo laua ki ngai. Ia mga kawhangi pokalame ia e le ongi palapala malo po ngisi mea a le aunga lava ma le whamoe moe le ngei pokalame ia lava kaumafa i ko kongo i kumalo kai kasi ma le akungu. Lava mea ango, lava mea lelei, lava ai orsami e kari ei lao ko sua ia so uma ia mako anga e whanga ka ko povi puaa ia whanga ia lava maa moe momoa o i ka ko ke kari e kuaile kaunga kao le seufuanga ua ia ngei o isi foi sanguanga e whapea ua onge ka ko akungu o ke mon ma waku malanga whalalo lau whionga le fonga whekalai e le onge ka ko akungu o lea e mau a le mo mau le mkanga ruenga i le mako pokalame whanga sole i kumalo kai kasi umor ka ko akungu e rei mase i kumalo whakamala se lako ka pinganga i uruai se silenga sa whakinga inga ai me se lava ia i fua o whaile leanga o lo wa whakamala ma le le kango lima ia o le a e le sele ai ia ma e ai ia mo le sirfia le kako Palemene ia e o va ku male ongo se furu i le fiku furu kan teina mo ia o lo awinga mai aku ngui fa o lo kako kau ma fai o ngisi nga fa ma umbanga o lo nkanga luenga o le ala fo le nga o le ku ala lo le fionga de miska man ka lu Fionga fontalai ia ma le suma malu wa o e fa o la ver o la le winga fa o la ver sui mai mo la mai le vai nga balu lu tu la fon tu mau ia o le ale o le saunoanga sui e mai tau atu le nei tu pio lai fai tau nona lua e mai tau atu fiafsili sui po le wa tali le minsta pio le mai tau atu pio le tali le minsta le pio ne mai nei mena fia malam mai le tulanga le nei tu malo me mua io le fai tau me la matanga e o me le tulanga le nei lua wan saunoanga e fai pio le ia o le o mau o le o mau o lo fala lo fionga fontalai ia o le tulanga le saunanga al sui malu ia o lo ia foi malona tiu te fa sui minsta o la lava pe e so soni foi nisi foi o finangalo sa falia ia le tali ato toa ia le fa fo mai le fionga minsta ia al melna e ile tulanga o le feitau ia le o mau atu lunga nei ia e nga lava le o le winga le faima sila i lalo nei mana tua pe la unga ma ia ma fa solonga o la unga ia e le foi stulanga fa pena mai tau atu foi le feitau ia se tu la melo fonga al minsta patoa aftai le tua wa tato au dia le nei tai fo lo na lo fa lo na ngale lei pa solo voltato fontanga le wo tu la ya tu e fa mamla matili le saunoanga le fionga le minsta lango ana tu lo ta auto pele nga tonu ona o le tele mta upu nei u vai se selenga a o le banoa o le fionga le minsta lango e fia fatino sia ma ngaluenga o mela le sauno ye minsta lango o le sauno mai i tu malo malavananga i fa mo nei ai no maua le fai ungol vai aso le nei no wo le fono o wa mata na saule u leo e matua fai tio ina mene o wa se selenga la o fiong al fong stalai
Sa o whalongolongo le lei marimara toa. Po ai tonu wala tau nei ua. Whaia le au wala se ai le whalongo le atunu. E le taua. Sa waila ma le upu lea la u fionga le whangwhtalai. Le sa noa ia i le fionga le minista langolango. Ua onge Samoa. Ia o mau muli. Ia o le sui o anoa ma sui o sa fata. O la ua ia lewa tiliva nei le upu nei le atunu. E le te tauna to e whaia upa i se sele. Kore fisiri la ua fionga. O le ale mea na watu e lo ofisa. E tar sanga upa i se sele ngā lua i tumalo. O le ale mafua anga nā lai ono tau o atu. E tar sanga ina i o atu lumta ngā luenga. Ma le whai ngā malo. E whaatino lo upa i se sele. Au fionga le whangwhtela. I se la ngona le whanonoa. Ono tūlanga ia. E leo lau mai nei. Le whato whai tau atu nei le hansa atu le vai aso le nte atu nei. Tū ngā tele. Tū ngā le o atu lo ofisa e tālo sanga e o atu. E whaatino lo upa i se sele. Ai toi o mai ni le mota. E se a upu o whai. Ma lau mai mea uma wa taitasi ma le afa wil paelo le tumalo. Ia, o le a taatia le mota le nei saunonga ia. Mori lumana. A lewa sauno atu le. Fionga le minista lango lango. O le whama iti le malo. Ia mau i tumalo. O la le fofo o le tau o soifuanga. Len whain tato pule ina. Pule atu no mai fafo le tau o lato o loa. Le tato te ola whaalango lango ia. Ala le wingo por kalame le vatu. Toto ia lava me ano. Fafanga ia lava me le lei. Fafai lele o le sami ia lava le ina. Ia na lolea. O le tali le na o le tau o soifuanga le tato te il temini. Ia le mele o ko aku lo ofisa e karsanga le malo e aku. Ai koe fai kio lo aku. Se o fola inga sa tu mafono. Lai fa fonga mai le tu malo a tato upu no fai leso. O le malo e tu lai mai, o le malo na o mai o pongi. A la me le lau mota. E le anga, e le mai le fa maoni e ongi le tunu. Ala le lau fionga le fongftela i wo tu lai. Le anga le matafa i oi tonu a le a fui mono na fio e fai. Ai mo moli e tuai le anga fa aftai tu malo, umalava na tau tari sa paia le anganga o le. Tam fai atu al tato mtanga alwen. Lua tau vanga na fai tau sanga uma. Alu ai le ono se lau, i lima se lau wafeta la. Tasi Apia, tasi savai. Alal mele ua fai. Tofu le tu malo, marfalinga. Vai le tu pelea, ta i se furu wafe le tu malo. Pauna al paketio, le whaatanga mai el Palemene, ma le matanga alwe ngol tupe. Fai ai tau tuatua i seselem, a fai la to te mana e whaatele. Tau sanga minsta tupe. O la lau me whaina le lima se lau wafe le mai el malo, e poi ai a tatou fufuanga uma. Peo le nganga na u manatu lau fionga le fongftelai. E tauna whaamanino la nai whaafonga mai Samoa. O se polo keti ati na ele lei mo le atunu. Ai a whaaleanga loa, ia fina ngalo na sui, ula ungang whaaloalo. Ia, taruai o lewa maufole ava no le minsta sa to sea. Ia, o lewa whaelo me fo nisi ilanga o lei whaamaubonga me sa to sa no fo e nisi sui. Ia, o lewa fo lewa whaamamna mai le fionga minsta. Altulai mai o le sui minsta, ia, ia fo ilona tiute. Ia fo ilona ia tiute wha sui minsta. Ia, e pe o na tau whaelo mai ma, ia morsi le fia mota. E se meo leo fionga le fongftalai o leo sauno le fionga le minsta leo tau ai fo ia lo sui man nei tu mano ia le manino ai le turanga le tala sa fai le ulo i selenga o ia le man natu no fo atatu toyo nei tua o umel te mo tatu fo no leo o sauno ngal malo sauno mo mulina ia ele fai no tu se no to e fela fo e me wa to na me se foi ia le ngalewa umal te mi fatu ngai no la fionga sui mamat o le fa solo tatu ngalu nga fesi te le tatu ngalu me le te fa malu lo tu sui ia o sa no ngai ia fa mama minista o no disio o sa no nga na vai atu elo ia to no moto pia tu langa na ia leva no fenga malo fa mama mai ni la fonga sa fe to no moto ia me le te fa malia tu sui a tatu to e
o nei tua ia ua umi tatu taimi ia ai a tono ai ese taimi ia ona toe a failola se me le fifia ia a taimi ne le fa ngasol tatu ngalu ma le nga fa lo sei Le o whiunga le, whawhitalai le ane lo tula i atu. I hawa tele le o whiunga. Ai langa o le uta uolo o ngoa i saunoanga al minsta. E la le o le tau, toi tau whaamaramlama o le mta upu. Le uta ua le lo ngoa e me se fo nei tumaro la e. Whalongolongo me matou tumaro. Le nganga whaloro. Le le o le ulo i se serenga i le o whai atu matua le aka. I le aka le ulo i se serenga. Al tala le no whai atu. O le onge le atu no. E fua e langa o lau te nofo au i tua. O le ala lea. Ai lea whape o whea tue leanga le ulo i se selenga. Langa whaelor. ia o te manatu foi ia se to le mai lau whianga minsta o le ua wha o male Whatoa au manei anu whai tau nera las whaleile. O le i au la whonga tu ngai tua inga leanga ai le urua i se selenga. Mai o te tali manino, pēa o lo taimi. Ai whaasau ina le vano le whianga minsta langulanga. Whaawaulan sau nong. Te whamanino au upu ian whai i. O te whamanino au sau nonga ian whai i. Whaalenga ino lo urua i se selenga. ia to le mai le si malu e wha mai lau ia o mai lo taimi wha mai lau sau no Ia, whaftai na whiunga te whongwhetarai mo le kawanoa. Ia, ke whamarurua ku i le sui o waimonga umel mua. Ia, o ngā o le ua kula ia kungo le ke le au ngā luenga o le ke whakingoinga. Le ana fo i leo le abako i o se kala ma le ngang whaloa. Ia, i ngei kula e whakau whamangingo whapura le vaenga. Ia, ai pei koe ngā whai aku kaimi o sola. Ia, o le ke le lava o ngā luenga whai an mamka ngā luenga. Ia, wa ke le lava ngō whakingoinga. Ai, sau se kaimi sau ngō whamamalama le whiunga le miska. Ia, e pei fo i o ngā iai. Ia, ka ruai o ngō leo wa whauma mai le whiunga le whawhikarai ia loa wangoa. Ia, o lea la whaumaku. Ai, ka kia ia ngisi vaenga. Ia, o lea asau ngō whamangingai le whiunga le miska. Ia, e kusaima kua inga peo ngai ai. Naua whiunga le whawhikarai. Ia, avea fwere ia wangoa. Ia e whamanguia koe fwoi le ngimkanga luenga o whakoanga whai ngā whaiva. I le sua lau sunga le ripule, lau sunga takta seu. Ia whapea fwoi le pulenga man mkanga luenga o whakoanga ma whai ngā whaiva. Ia whapea fwoi le mkanga luenga o susuenga whase inkisi i Samoa ngei. Ia man mkanga luenga o eske kausi a Samoa. Malo ngā lue, malo fwoi le kau kua i le kako whai ngā mālo. Naua whiunga le whangawhekalai, ia, avea fo i ringe ia wangoa. E whaaleo kuai ia, whai mawhonga, ka murimori a rea whiunga i le miska, ia ma le mkanga ruenga o whakoanga whai ngā whaiva. Ia e whaamaisea kuai, i le whakaringa ia le vau, ia po le whiunga fo i a makaia. Po le pule rangolango fo i a ngei mkanga ruenga o whakoanga whai ngā whaiva i sala whai. Ia e kusai ma le mokusia whafuasei o le mawhukanga mariki ngā o le ainga o ngō le wala upa ia le akua. Kalo pēa i le manga o le akua. Ia maua le mawhangwhanga ma le lokele. Ina ua whionga ma le whangau. Ia maua fo i se awangoa si fo i songa ngofuanga mau i le maloe o le akua. Ia o loo kausingi o maile kako panmingei e fio iai. Na o whionga le whongawhekalai, ia o ngisi ngā o mga onga ngei ku malo, o ro iai pēr kako milionga ka la, ia o lo whaki ngoai ngisi o fufuanga, ia maki ngae, ia mamea mga o mia awase no mga o le ku malo, mo le kwaile ngā whawhai kele ka whai ngā malo, ia mo le polo keki ka ua ma le au ngā, ia si o ku malo pele o whare ali lirua, ia wha malo, whawhai kakalo, whawhai fo i mo lau papua inga. Ia leo wa mai au ngā whorasia ngisi fo i o ngaku marangonga o le kako i ku malo. Ai ai fo i ngisi mea o kou whinga ngaro iai. Ia wale aka mwhai lawa i wha leo kongo le kako maoka. Na ua whionga le whongawhekalai, ia e makua lango inga lava. E le ngei ku malo le kala au kua le kupe rua o. Rua ko
ua olo a whape o ngfonsengai, ia manguia kere la ua whionga le whong whekalai, manguia fo i kako Palemene, manguia fo i whonga uso Samoa, ia ai uola le rofo le kua, toi fua mai a manguia. Ia, malo, sao noa. I lau whionga le sui maru, po lau whionga le stalango lango. Ia, sa fo le rua wala wina ma le whionga le star. Ia, lava none le sui mai ngai whamaunga numero lua. Tu le me sui maru, lua none. Lau whionga le stalango lango. Mga kua ele I whaia se mga kua ringe usunga whongo ele malinge kumalo ele kalawhakau or kupe lua orua koru lua orua wha. Whaanga inga nge ia vangoa kau e whakalofang whawhaira ia kuai lawa whionga re whonga whakalai. Langi soifua langi makafi. Lawa whionga kamai kai Palemene mala inga mingiska. Ai ke ngangi o mingiska lango lango. Maluka we e le lai ku o le madu. A whio mai o a whionga i ari whaipule. O le mo kafongo o Samoa. Soifua manguia. Whaurulunga o makanga ruenga al malo. Ai api singisi ko maoki ni ngai vaenga o kaya. Malo soifua. Malo ai lao a fo o maua i ngai vaenga o kaya. Ma ko mangaku o leo o umaunga kāl whalka. Maka oko leo ko uko lea kuao malo. I lea lofa, ma leanga le lei o lea kua. I langa pui puinga i a Samoa. Leanga e momori ai e lau whionga le whonga whakalai. Le whawhakai i lea kua. I le ala whai mai o Samoa. Malanga Palemene i le ngei kai au fau. O Samoa o le aku mukofi. I amaka mai ka uun ma ka whangua. I saua se e pā ia si whangua i sa le kua kulou. O le whalenga fulu o le whangua. E maka whangua I kula maukumea. Ai si whangua I le lenga ma se lea kulou. O kumua o le moku. E maka whangua I le kamakangi. Ai si whangua I kulou. O pule ongo I sala whai o le whangua. E maka whangua I whanga poa. Ai si whangua I kufu makulo. Ai si whangua I kufu makoloa kulou lava. O paianga o Samoa. E amaka mai poumasa me. Se ia pa ia el papauli filim purku. Ngao iai malo. Whakalafu foi de kapua inga la whionga I la malu o malo. Malau masiofu. Whapea la wa whionga sui il fongo sui kofia malau wharkua. E whamasingo sili. Whamasingo o whamasingonga o whangua masuafu. Ia li maka mai kai o le ofisa o whamasingonga. La wa whionga ka mai kai Palemene. O le malo Samoa malau ka pingeka. Soifua manguia I la wa whionga le whangawhakalai. O le Palemene o Samoa. Wa whairoa I akufoi. La wa whionga ka kai o le kuangai ma le ngai ku. Whakalo whakufoi le whaurulunga ma kanga ruenga al malo. Ma whala pokonga ku maoki. Ma pisingisi. I le ngalor ka pua inga Samoa. I kama maola kou ainga. Le usonga ia ku mua mapuli. A inga I le kai ma le waa o fonki. I le ngalor whakalofa lau whaingaluenga le akua I kongo Samoa.
Whamalor ka kalo ma ka pua. O manga o au kou kalo lea ua fifi le muwai Samoa. Malor whai kaulanga. Whakalo whaku foi. Yo ka kou uso i se sae. I le whior ko vanga ma sui or ko vanga. Le whafonga whakalai o le mauka. Sui o le whai ngā malo kukuila mangua. O pai alava lea a wasua ma le waifongua. O fō mai kulangi ma le laungi unga sae lua. Ai ke ngange ko ko'o i mangu kete. Ia le kapua inga ka koi kumalonga ngai whamaunga lua. Kapua i maia. Se i whaiso ka kou saur ka mau a inga o lea kungu. Lea ua i lunga ngei o le moka. O ka maa whale anganga i lo kumalo. Whamalor ka kalo. Whamalor ka pua. Whawhikai mo le kalo le kupe. Lua orua koru, lua orua whaa. O le mea mongi lava. I le kula fo ia e lea kua. Longa ngu. O le kele fo i o kala whapea ua leise kupe. Ia. Lo la kou lava lea finga ngala. Ai o le mea mongi. E fo i arvi inga i lea kua. I longa alofa. Ma longa anga le lei a Samoa. Lau fionga al mingiska o kupe. Sa kau make i liu kau make i le eke ni ngei wha moe moe. Po le ase kua inga akala o le kupe o le a vai mai ka maa a inga o Samoa. Mangaku foi. Le lava ua o pe mauka sa nguanga mkulenga al mauka ngei. A warfi ka ikunga o lau fionga. Ia e ke ngange foi o le whaururunga al mkanga luenga. Malako uma sa fika ikunga. A war kau wha amau popoinga o ngei wha moe moe. Furi sian mauka ilangonga o le fia mal wha kia. A war wha por kalameinga, ma le vai inga o kalar kupen, lua orua koru makanga luenga kai kasi alu kako malo. Le mea lea mo mori a koile anga ngal whawhikai. Ali ngei fo i usu ngā fongo ma ngei ku malo. E ala i le kalar kupe o ngei kausanga. Ma kou mangaku lea, sanga iange ai o kai o lau fionga kuma kai mingisika. Ai ke ngange, o le ofisa o kupe i on kulanga wharupe. A wasa moa maaka e au. E iai ngai vaenga, e fia wha mamafa, i se langonga ma se mangako o ngei kumalo. Vaenga mua mua, lau fionga ni mingiska, ma kou mangaku a wa kele sa nguanga makulenga o ngei vaenga o kai au. A o lau nga foi, ma finga ngalo i kumalo kai kasi ala mai lupe nga wha ia fui fui. O lo lau dua fisira whai ko kongo ngei moka. E a whapea, ua au sia le pilionga. Auangi o kako nge e ai mo kako mimikai. Ai kako whawhikaia le kua, i langa pule whasoa ia Samoa mo kou au. Malima o ka pingeka. Wa mafu ai o ngau au sia le ngei kala le kupe mau alu. Ula mākou ka kalu, kuku mau ai pea, ma ia anga i luma le wha moe moe a wasa moa moa kai au. Lunga lua, ma ua fo i ngei usu ngā fongo, o iei se vai ngā kupe a wā o kongi o ka whai ngā luenga. Se o le au ngā ia o mea, ai se a, le anga o se kai kalinga e kangi kalinga o ngei sui, sikia, ko kongi o ka whainga luenga. Ai whawhikai kele le whakofala inga, lea ua o iei se whaukanga me mai. Wa kala whiunga le lei ma le whainga kā, o le soifuanga o kako iei le ngei vaenga o le kausanga. E le whainga o whia le kausinga o ainga, ngu,
ai ke ngange ngā ruenga paia le kua. Le mea le momori a koe le nganga whawhikai. I sea vai ngā kupe, ua wha nganga mō ka ngaka whai ngā ruenga al malo. Lo ngā kolu la ua whionga al whangwhikalai. Ka wala le whionga al mingiska. A kongo ke la unga soo ai mea nge yo ai ka lafu. Alo ka ko malo. Whalongolongo marko koa. Lea ua ngā i lalo. I wha moe moe. A kongo o lesi kupe wha sao lea alo ka ko malo. Pe anga le aile ko nginga o ka ko ai ka lafu. Sanga yange ai o kai. O kongi wha mai ai a vaenga o koe a fuai lea o sesikai au fo. Longa wha vaenga lo o whionga al mingiska kupe. Ya, o se vaenga kupe fo ilea mo ele a kua kua le malos. Mga kua ngei ku malo e iai kangaka e awhia e awhianga ku mauia. Mai mea mongi lava ma se whaafonga al mauka. O inga ilu makaru kalu e uu e ngei kangaka soifua ele a kua kua le malosi se lauka la e masinga. I ia lea kua ngai so se mea i mangaku. Sa whakula iei le ngei wha moe moe. A wafo i ngei kangaka o lo ka kou aku. Ia, o le nganga o ngei sui ka kou a makai i. A uria lea kausanga, ia, ka oko aku le wha moe moe. Pe wha popo, po ka kou aruaru i pe wha pea. Ia, o se kala lea i lau whionga le mingiska o kupe e kusai ma le wha moe moe. Sau se kaimi o koe o aku. I lau a whionga, ia. Lau a whionga i le mingiska o sio manga. I le koe kau kau kuang i manga onga ngei kumalo o umanga whafola le amakanga. Aonga mako koe kui. Ma kuku waku iau au kafa. Ngai kari ngalu ana mako i kumalo. Ngā le lua angu. Ngā makawai ama whakuvadu. A sila sila iai lau a whionga. A o kai. Yo o al sami lunga le awala. Ngā onga uwha penga aku ma kuku waku iau au kafa. Fua iai lau wha soa. Le meo ro au. Ya, unga o mai le lau whionga i le mingiska o ngā ruenga kele. Lau whionga olo. Momori aku le nganga al whawhikai an ngesu i sfongo. I le se furu ka la al pasese o le vaa o savai mo murfangua mo savai. Le anga whewa i lava savai aso uma. O le mafuanga leo le nganga whawhikai. I le whakaungo whieinga o le whamalanga inga o sawa i aso uma. E ala le i le sifuru ka la ma le 5 ka la. Ia, mako ke le sedua kua e masang i aso whapengei. O e or kaukai o aso leanga i aso whapengei. Momori aku leanga ngal whawhikai. O ngā mako o mai leila makanga ruenga lea le IPC. Lau whionga le mingiska. Ngā o aku lau makanga ruenga ko miki wha Palemene o kura whonga ku maua mauka. Ma o lo ngofo ngei vai kele, fau. Ma o ke le longa o vai kele fau ma vai kele uka ngā whai ei whakai ka inga leo le smart meter. Ma o ke a menge aku i ko kongo ngei mauka. A whai e pēlo mōri ua umare pawa. Ai e koe sau i le whale o loa e ko kongi le se furu ka la kala whakai ka. E ke koe o aku i lau maoka, koe walu ka la ma sengen mele koe. E ma whainga a mai wha maungianga o le kala le whaiaka. E ala i li siki mako ke ko ngia i whale o loa. O i ngā le fua koe sa mako whamukala. Ngā o ngā kuku aku i lau kafkafa o lau a whionga le mingiska. O le mako whasidi. Whele alu iai le ka la ma senge lea po le lua ka la ma senge lea. A o le pēr pawa. O le pēr pawa. A o le whamama awenga le luas fulpasenge lenga e ku mai amo le aku vi ia le aku ngai so se me lau pule fasoa. Ia, o le mako o aku le vaenga le. Lau whionga le whamwhitalai. Ma le si marunga leua ta ua le EPC, tanga luenga minsta, ngā luenga tele, lau whionga minsta. Ia, whawhitai lau whionga le whamwhitalai, whawhete o fo i le sui mamalu i longa whingalo whaalia. Ia, e pupua sa utali le tūlanga le lau whionga le whamwhitalai.
Ona o me foi o smart meter. E alau lava ia lo whaongaina foi le pa whape ua uma lau suta la whateitainga. E umar suta la e alau lava lo whaongaina o le mita. E me se lava le tūlanga o le pō. Salo la pe e arua ingasa urua tā la. E le ua ova foi le whaongaina. E a ngaila e toi whatau ia sau se se suta la. Ia o ngā komekia lea o ngā ave ese mai e mita le rua tāra le wa o vai. E lau whaunga ina o le tise i le pō, wa le o toi talaina i angi ofisa. Ina i mea ane ua misi ei ia le vaai o le tātua tunu utulanga na. Ia au foi o le ele o e alu foi a ulsma mita. E whapengala ia le tūlanga, me se la weekends. E whapengala lava o na ola lava la upawa. Pe lua ka la, koru ka la, wha ka la. O lor kei mi pe o me la songa fua wa e alu e wha tau le seu sfuru ka la. E o komiki anga ve ese le masingi le po le smart meter. Ia le mele sa o vai le wha o ngā ina. Ia pe o ngai vaenga la, ai maa ngai a, ka oko mai pea. O le la vai wha ua wai ia le tūlanga o ngā ruenga. A tatou IPC e siaki pea. O ngai ei fo ingisi o vaenga. E le o ato toa ai le au onanga tato smart meter. O whakaika inga lau e whionga al whangwhitalai. E iei mita a whape walu wa blank foi lele ia le tūranga le mita. Alai ola lava le et kise da inga. O nisi ngau whawhita au le oro whiangai mi tātou i le tātou system le smart meter. Ia ae whamalurua tu sui ma le whawhonga fo el tātou Palemene. O lo o whatino lava ia ngā ruenga le tātou IPC. E sira tutoa i tūlanga ia o lo o aria e mai e le whaunga inga o smart meter ma te whaalalo. Ia, malo, tai. Lau whima mista e se tūra me sui wha o sana. Ia. E re whakau makau le saunga makango fia le whiunga le mingisika. E la longa ia o le ngei kumalo ma ngei sui sfongo langa o le mea o le kup. Pēr paua, umang kokongi le na kasfuru ka la i fale o loa. Ka keo aku le fale ua leise ka lama senge, pēlua ka lama senge. A lai sa pē le paua. Ia, o mai le lau whiunga i le mingiska. E iei le paipa o lo pui pui ai lea enga kele lo i makongu i le whangori. O lo le leile paipa ua pala pou. Ngā unga ka oku aku i ka whakafa o lau whiunga. Mga kua ia o le ngei sui sifong. Le anga sala vevea i ka avale le vaenga lea. A kongo ngai si la fia e lau whiunga pea o ngai ka amiro aku. O lo le lei paipa pea ngai ma se lua sifuru, le koru sifuru kausanga. A o pou lau papa se furu. Ia, o pou ngā o whale kongo. Ngā unku waku i ka whakafa o lau whiunga. Ia, e whai ei le fuafuanga lau whiunga. Ia, ma le muri. Ia, o le siau maka ngā ruenga leo le vai. A kongu sa o ako foi ma komiki o lefa fonga mai komiki o kula fonga ku mau mauka. Sa o fesiringia o nga yengai a inga o ngei ku malo. Il fangoli ele yo o ye sua vai. O le kadi. Ka ukia le ka mai o insingia ya la au mai. La o fionga mingiska o ke o aku las folai lenke ngei. Ele ai lava se sua vai. Le mele nga ku aku ka fkafa la o fionga. E lei se kauanga vale i ngā ruenga whai ale, maka ngā ruenga. E ngā o ngā kaurongolongo, ma kuku o lalo i au kafa o lau whionga, e fua i fo iai lau whakau. Ia, o mai le vaenga mulimuli lau whionga le whonga whakalai. Ia, o le whilau koa inga, o le kako milionga. Lau whionga ni mingiska o milionga. Ia, ai ke ngange fo lang sua al mingiska o kupe ala whasosoa iwa. Se u whawhikai kelea. Lea e whalongolongo mailo i kumalo whakua umanga kufar koru se laus furfa i riafi. Koru se laus furfa wit paelo. Koru se laus furfa whangavao. Lau waku i o kou au. A wā le ava ngā limo le ava ngā koa ka koi kumalo. Inga ia ka ofi ai.
Ma ia mau ai, kau mafa mua sa uma. O le nganga whawhikai lea, ali ngei ku malo. Le pa ia i le awhio sa o wha. A whio ngā whausori i la inga sa peska. La ka i whawhau sa maunga. Sur ka ngalo suva pelo loko alua. Masao apu. La ka i fwoi ko wha, ko whio ku la whale. Ma malunga o ka koi kumalo. Lea wa kou whawhonga mai le leo le au aunga, o le sa kou whiliwhilia waki e whaungei. Le ngā ua whakau waku ka kou whamoe moe pei ala ka kou wha se lau ruas fuli mafi. Ngā ua umbanga wha. Kofu kofsi ai ka kou kumalo. Lea wa u wha leo al whawhikai. Le mingis ka ma le malo. A wāni ngei whamoe moe. Ni ngā ruenga whika ma ngā ruenga kauakia e ka kou kumalo. Ia, o ngosa i mai. Ma ku i mai le mulpipang. Se ia kau mwhai aku resi ka kou whamoe moe o loko koe ngei. O ngā a koa i leo ka kou mili o ngā kasi. Mori aku lea ngā ngal whawhikai. I laua fionga ni mingi ska o ngafa mal whamoe moe. Lea ngā sa kele fo iei kalam whamkalanga. Ai vi ia lea kua o le wakasi le. A whae kasi ni mauka ngei. Walangolango inga ngei whamoe moe. O ngā whaai uleo se whamakalanga ngei sui sfongo i lau fionga ni mingi ska o kupe. Mai ka winga marko koa ngei sui sfongo. Le vaenga lea i vai mea o loo a ngā i aika avale ia maka ngā luenga. Piki apu o ven, so os koe ngā ka avale ane malo. O le kua lalo ane ngei ku malo. Le an me le whamakuu mai aika avale ia whaakau e fongo whaavai. A wā lako wasi e singa. O le kua lalo lea ngei ku malo. I singa kau māma. E ngā whakia ma ngā whakauri mainga i ku malo. E alu ai ala ko wasi a singa. Wasi a singa o lo whainge. I e pule ale, ka ngā kai lang ka vale hai ale. Ia. O upu fo i ale kungu e pule ale skafu ngei le lao longa wa. A whai mai a e fia se lau ka la. E fua i le leanga man mamao o awa ngā koa ngu kai kasi. A ka kalo lea ngei ku malo man ngei sui sifong. E a pēa wha maku mai hai laks le lei lau ke wa ai ngau ka. A wai ku malo kai kasi. Lau fionga le fonga whikalai. Ia o se la longa vai lea ngei ku malo. A whai e pā o papa sa kou wha fonga mas kou whalongolongo. Ia. Makua aku i ko kongo le mau ka ngei. O la mākou ka kalo. Alualua i ko wha mao lau fionga le fonga whikalai. Tai. Langi soi fuar ko mai kai Palemene mla inga mingiska. Mawalunga le lai ku le maru le fio mai ali i mak mai kai fai pule. Maua se manga ia i faurulunga foi mo ka nga luenga. Ai ke ngange pisingi sku ma oki. A war ka ku inga ma fongo sa mo manga luenga. Fai lo fio ngal mingiska le fonga fkalai. O se kala le ani ngai ku malo. Manguia Palemene o Samoa. Manguia Samoa malang whafonga mai. Soifua mai manguia. Alo, whaftai. Alo sa noa i lau whionga sima malu. Mai ngā ngai whamaunga numero lua. O lau whionga fo i mistara o lango o soifua malu reina. Ia, malo, whaftai mo le saunoanga. Ia, mese foi o nisi o mana ongo le tu malo fia whale leia. Ia, tono lewa whafonga mal to alpa i o kapeneta. Ia, walawa le ngā iluma ma le soifua manuia. Ia walawa le anga ilumo le tu malo, me le malo whaftai mo lo sao i tātou talo tupi. Ia, lo amanole tātou mota mo sauna. Ia, lewa fo manisa le. Ia, sui mai whale alupu. Lo whionga le minstalang o lango so ta inga. Ia, tu le mera whionga. Whaftai wa ma o sāma noa e lo whionga le whawhitalai. Wa wholi ni tai au mātango fie. A wa fio le whionga te matai Palemene. Sui Palemene ministal kapeneta. Ia mes foi o ministal lang. Ia le lafo i tu le mauta. Ia wale. Fio lo whionga le teitai. O le tua ngai. A fio whionga ia li whaipule. O le Palemene o le malo Samoa.
Ia taina ni foi o poi maulunga o le maota. Ia wa faululunga mtanga luenga le malo. O lo tautua i leao mo le po. Ono tūlanga ma malu le whatinonga. O la tō foi tiute whai pēr. Ia a fio foi. Tapo i mai o le fionga leao malu le malo, le suyao. Ia me te foi. Senga le ofisa o whamsinonga. Ma walunga wa Samoa. Ma ona tūla fono. Ia o sale a vena o le neitai au. Ia whapea foisi o tātou o tunu. Mai le matasaua se ia pā ia. Whiri ma pule tū. Tawilo ai manua malo. Ia o leo wa atoa le tai au le nei. Malo whawhitai. Tūlanga lava o le tala le tupe. Nei wa whalonga ma le toa. Ao le whaia se. Whamtalanga le sui o whale alupo. Ia wa fo le nofu tapo i mai. O le fio le tu whano whanofo. Ia wa le fionga ia au wa. Malo nau suali. Mau pua na whanua. Ma le matua e ala mustele. Se ala le whanga o le latu tō whamsili ala ei. Ma le mamalu o le tapo inga. Whai eo se leo le tatu tu malo. A wa le tala. Mai ai o le tatu tupe. A wa Samoa malo na whafonga mai. Wa malo whaftai wa talinga fu e fia longo le nei aso. O na sau noanga. A soi usfono. Wa mawhai o na mori manatu. Manao ia wa foi. Tūlanga o le tu malo. Malea i tu malo. Ia o whalealupa ia. Ia na o ia lona i tu malo. E teletonu foi. E le lave le whaingta. O na o sila lea. Leanga e tasi le tapo inga ia Samoa. Wa upufai o le tunu. O nei lava e ngā le tai au. Tau mo whai eiso mātu tau. Ia ona o mea le lei ua tātou tilo iai. Ia awale afu fua mai ngā le nei fo tala au tua le tupe. Ia more lua o lua tolu. Lua o lua wha. Lau whionga i le mista tupe. Ma lo whaftai. Ia o lau whionga sa la rum suafa. Whatuafe o le nuu e whaingta. Ia male malu salmi aka. O le tau o le nei vaenga o le aso. O no lewa manino. Tilo ma vai. Le whaangai o inga o mea umo le malo. Lei o lo le lei ma taua. Le whaatinoga. Ma tala ina. Ma tala fo i official tupe. I o lato fo i tiute. E mana o mia ai mea le lei. Whaatino mo atai au. Ia awalo tātou tunu. Ia ole talo fo ia ale nei tu malo. Ele tele ani mea o lo mana mia. Ai tele tonu. So se mea lava o le tunu e iai te mau ai. E te taua o no o iai ala te tele. Awala e whao ngai. Awalo nati na ina ia matua mausali. Lona le lei. Le whaangaso longa. O fuafuanga i lei tu malo, ma lei tu malo. O le ala leo le talo. I le fionga le minsta. O ngā luenga te tela le malo. Ia o awala lava. Le anga ua. Te le fo i le whaino awala o toe whaao popo. Ona ua mamafa tele ti munga i sala whai. O, si o mātou a fio anga. Ia ele tau whai atu. Tonu es taimi o atu fo min stam silsila. Ia ele ser talo. A soi whai pule. O le tu malo whala lupo. I ona awala. Pei o le nau ta inga leo le au ngā lulue. Ina ia le lei. Ma o te tonu foi. I le malo anga o fuafuanga i nei mea a wala ngalue. E ao a whatino
e ao na whata. O na umi lea o lona whao ngai. I lo le nei mea o le whatai. Ai tutoti munga lea o ngā uma. Manu le taimi o lau whainga luenga. Whaatino ai. A ngai mai sesi fuafua. Ia tonu o le tūlanga o lo iei nei vai tau ma whenga solo inga. I le awhi anga ma le awhi anga. O le mea le o lo mnau mia. Ia whaafitai o leua. Tele ina mai a ngā luenga tele o tu malo. Ia o le mesili na whaafitai. Ia ae te talo pea le nei tu malo o whale alupo. Ina silsilane lau fionga le minsta. O le asi taimi a whaatino ai nei wha moe. Ia e whapena pea o na tātou whelongo na. Ia lua o lesi vaenga tāua. Ia ono lea ua tātou lunga o le wha mai aina o le poloketi. O le miliona mua. Whaftai lau fionga le minsta sinamta matai. Ia watu langa mātango fio nei vai tau. E ese aile manao i le toi tupe le wa mai. Ona ua tila fo le neinu. Ua ola tele te company te tele nei o loo iai le tunu. Ona o le poloketi nei al malo. Ua fo. E alu uma le tupe i fale oloa. A o laifia maua sina se leni. E o tātou nu. Ia awalo na whangai o inga. So swani e fai o totelo e ngasa. Totele e mamai. Ia e maise foi. Tūlanga o nu tai tasi ma tūlanga e whapena. I le tilo iai. Ia al watu nei le mawao al watu tele o meo. Mea whainga luenga. Ia o ngā iai. Ai a watu ale mawao. E leise si o le ai ngai whao ngai ina wala o tufai ai. Ia on tātia ai alea. Ai a maua sina tupe e whapena o na tufatu. Ia o se mea le tele mo le au mātutua no whale. Ia ma le au ngā rue. O tu ai fo inise o pensiri me whapena. Ia wale tau mwhainga. Ina ia le leile ati na enga. O ngā rue ngā whai le malo. A o le lango ia ma le whaafitai le miliona. Le ai o lea ua manuia mea umai fuafuanga. A o le toe. Asa atu le nao le langona o whale alupo ia. Ia ono le tūlanga le o lo tiro ia. Ia ai kaifia. Ia kaifia se lau wafe. Tupe maua nei company malo losi o le atunu. Ia ono tūlanga ia. Ia o le seisi o vaenga. Ia e whaafitai fo i lau fioga. Le mistao ngā luenga. E o tala o alo le mātango fio mea uma. Le se mea o whale tonu. Ai mana tua fo. E lai ase whai vai si. E lai sona mau. Io, lai fo se tā longa e lai sona lape. E awar tei. Lau fionga le minsta. Leanga o inae tau ai atu i tangata le lei maleaga. Ai, e alu ala ngā luenga i. I le o mawhai ona tuua. O le talo le nei nuu o whalarupo. I lau fionga. Ona oi o le mistao whainga whaiva. O whalarupo e leanga tele le awa. Whao ngāi e waa. Whango taina le sami. Ai o lea fo inu. O se nuu ao ta mao a inga. Tu langa hui o sami. Ia e tau whaasau tai se waa watu le whaafonga. Ma malu o le Palemene. Tau whaasau tai to e tau whaasau iuta. Ia o nisi atai. Walu watu ngoto i le awa. Ia o na tau mwhai lea to e tau mwhai ma iuta. Ia ai o le langona. Le tu atu pea i te whatafa o lau fionga. Mista whainga whaiva. Ia lea tālu sanga. Mo seawa e tau mwhaina ia le lei. Ia o ngā fu ia iai nisi o le tunu. E fia o atu whangote whalarupa. A lau o le lei le ama. E no nofo ai ma mafutai.
Nia wa me nei suenga to mau ainga. O si o tato o tunu. Me ta ua i o leti kilo iai i vaenga umanei. Ia, ona wo mai lea i le vaenga sui saunoanga le sui mamalu. Mai fale alupo, ia, tanu e o leo tatu tanu mo tatu teimu tatu malolonga masani o Tiafau. O le a whaau lau saunoanga. Vai tatu te diu mai. Ia, whatati ese ngā ruanga whuno au mo lana malolonga masani o Tiafau. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia. E au wala i se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le inisiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bili magai lewa maua. Kopi manguele kapungia. Koperi rope maua ngai. A fio mai nei loa le Federal Pacific Finance no so mana o ngā tautupe. O te whasisilatu ua toi amteri nei te o manga whono au whai tu la whono. Pa malolo sai pa i o Palemene mo tatu mauta. Ile tari mai e tatu malo longa i elmanatu o maua se whasin ngā malos. Ina ua mai a pale au tari ngā sua. Ia e ala le tamatanga o Tiafau. Le whai titia lavo o tatu whaftai o le tua. Iana whamanuianga e ala ilan foai. Ile aso ma le aso. E whatati e se tātou taurumanga mo le malolonga, o lo saunoa le susfono mo whale alupo, ia o tāpā man whalolo whionga sui maru, whago mai lau taunoa. Whaaftaiwa, mai al whasiri ngā malosi le maota, wale nei aso ma, lona whamoe moe, ia wala le Fonotaga, o loo, tau mwhai se launga. I nai mea o lo tutoe, ia e maisi fōle te talo, na tatia mai ai le whiaunga le minsta o Palemene, so i mbua malolo ina. Ia a wale nei, fo i vai tau matulanga o lo wa iai whaafitai wa leo toe, e ui lava i wha mai o lo iai neo le fulu, ia o le lava ua, tong fitia lava ma le lei fuafuanga, ia a wā fo i le, tonu al Palemene tulanga ofisa ma ia va pela o fionga al minsta
O le talo fo ia nei nu o na ua umona o atu i o luma. Ai toe wha manatu. Ia wai le tau siringia ia ti oe le tūlanga o whale alupa malona mamao. O le talo ona ia. Mawhai ona maua sina wha maa venga mo lo matu tumalo. I le tau mawhai mai nei tai le ai iuta le whale mai tele sa tau. Sina whale mai le titi. Fuai le fiba. Mawai le fuala au. Tūlanga wha pena. Mawai vai la au. E wha whaingo fi ai. E a se vanganai lo se ngase ua. Ma si ilo na tinga ina. Ia ona si ilo lea ngā iuta ili meo lo. Ia il whale mai. Whaai tūmalo. Pei o nai talo lea i lau fionga. Ia awale. Nei fo inu o whale alupo ma le tūlanga lo iai. Lona tau mamao. Ia ma le mea o lo iai le tātou whale mai tele. O le tātou whale mai. Le ai o leo lo asia sipe. Iai o lo so longa le lei mea uma. Lei se mea o whale tonu lo iai fo tātou fo mai. Ia ane pawana te talo nei nu whale alupo. Sila ane lau fionga. Maua lava sina whale. E whatau ai vai la au ma. Fuai le fiva ma. Tūlanga whapena. Ia e whawhaingo fiai le whio i mau mai. Ia ua whangatai i la le vaenga. O le tārsanga i ta vale ia ua mai atu sui lea sa le minsta langolango. Ia e whapena fo i le langolango ina le ninu o whale alupo. Tā ua tele le vaenga ua la ngā mai le minsta langolango. Ia ua ta vale nei o loo tau whaina ia. Whao ngā i le atunu. Ia e maise hoi o tātou mauta. Ia wale wha ngā yo ina ma le whao ngā ina. I ngā luenga whai. Ia o se mea sili leo na tāua. Ia o nā whao ngā i lea ma wai fo stupe. Ia a wā wha alua lunga o ngā luenga. Ia e maise o tonu wha aloto i whale. O se si vaenga o lau tautalanga. Ia e lea i le whaintu ua. Tūlanga fo i o tapo i mai o lo tūmalo whale alupo. Ona o nisio o la whonga o lo i lunga nei o le vani munimo. I tūlanga o mo nei o afio anga manu. O whale alupo. Ia o se tasi lava o whaife au. Whapea o le nuu o te moni whale alupo. E leai o lea wala ua sao fuion. O le ala lea o le valo i o le tala le lei whale alupo. Wha ngatai i tūlanga whapea. Aua ne to iai ni la fonga. E tau nuu mai iai ua, e ilo mai iai. O lai ai whewa i ma te moni tangata. Ai o whale alupo. Leai o le nuu o tangata soi fua. O lo tau tua la ngā luenga le tua. O le mea lea fia whasao. O te whautua atu le... te moni oi whale alupo. Sui mamalu ia taruai ia ono tātou tūlafon tukmau. Ia ia le lio fo i mta upu a langalanga. Ia o le ACS so matu leo. Ia tonu ese teimi fo ia i whawhitau le tau tumalo. Ia le nganga nao le fua. Ia e lau fionga le fua fitalai. Ile ai e le whaia so matu loto ai o ngā o mea walu vale monimo. Ua whaingita tele ia te au on toi apo mai. Ia e pei o lea vaenga tā ua. Ia wane ia swavitali mistawa onga. Ia ua matango fia foile. Tūlanga o whanga solonga onga. Ia a wā lau ngā luenga o lo tau whainei. Ia e lea iani manatu o i matou o lo solonga le lei foile matou whalea onga. Lo le lei mea uma. Ia le whanga solonga. Waftai foile mo le asi singa taluai. Ia ua wawa ai, toi wawa ai whale alupo i lau fionga. Ia ua lewa whono tātou te tea. Ia nai whaftai toi lau fionga le minstawa onga. Ia wale ne yaso, ma se fo le minstawa so taiga. Ma lo, ta ua fo ngā luenga, ia o leo lo mana ia mea uma i leise meo, whale tonu ma whaina. O le nāle ngā luenga whiwhia. Ia wale tātou ngā lurua whatasi. Ia mo lea ngā i luma o si o tātou watunu mo lona lei. Ia waftai lau fionga. Ile sui palmia
mo fo tiu te fatino a watu tono le Malae o Samoa ia le Malae al fa utu ngatari ni le atua ina ia maua se le lei mo ataiao ia wal tatu taimi lo tatu no foia ia me fo lo fionga le mistao leo ma fal pui ia ole ma lo fa tai o lo manino le bai tulanga mau popo me le lei fatino ia o te le tu te nau avatu fa malosi tu la fon ia awolole to fai lo ina ia malosi ma mau sali tulanga ma malu le ofisa ia ole na le nganga fia ma fa tai ia wali ne yaso ma lo na fa mo ia la ofionga le fon stalai wa mai a foi le leo o le nei tu malo fa le lupo pa bruia le tua la ofionga le fo wal to veino al fon tele o il fon al tato Palemene ia wali nei fa mo le tala autu tu pelang lo ina malo te fa le lupo nuia la Alo, ia, alo, paftai, tau no e lau whionga le. Sui malu mai whala lupo, ia, lau whionga fo il minister so ta inga, ma le tātou official fono, ia, maloa, paftai mo lo sao, ia, nai, me o tupu lo tu malo, ia, tati atu lava e lau whionga, ma nai au whaife au mo tu malo, ia, na ia, papenao, na liu ifole, ia, na ia papenao, na mau alto malia le tu malo, ia e whaftai mo lo sao, ia me se foi o nisio me o lo mo miele tu malo lewa, whaafonga atu mo le toa pa i o kapeneta. Alo whaftai, ia wa au no fo tato, ai leo to teren tato, ia whaftai, ia leo tu lai me sui sa nganga no me lua, ia tu lai me lau whionga sui malu. Tai mo lava noa wa whionga le whonga whetalai, wa maadi e pule, maadi e whaafonga ma le whaalongolongo, e o pufoi o le pese e whaima fola mua foi o le tātou Fonotaga le nei tai ao sa ona oli lo loto ia Iesu ia mai nei na upu tātou titiwa i whaala tasi na ia malu pea le whaatou whaala inga le nei mauta hauaseru mana i manuia o Samoa tai nane tāpua inga le atunu ua maea ona whaaturima, whaatalofa fo i le ngata i le Fonotaga nei, ia whapena fo i le tapua inga le Mulinu'u. Tiafau liuia i lo sa. Na e manu fo i le tātou taimi. Ai, o le nei tu waso. Ia, se i tamu whai atu, se tua lalo fo i. A le sui fo i o la fio anga i Malae, le whioanga i a whenga, ma le whioanga i tuanai. Sanganga le usonga lava lea, wale no whale i le mali toa. Le mata watu le talo tope, ma fina ngalo i tele, ua whaadia, ua mata ngofie. Tautou manatu ma mawhauwhau po whele mea mai eise sao le nei tū malo. Ina ia whau tele pea, lo tātou sa, wale manuia o Samoa tai au. Tau e whionga le whonga whetalai. Leo wa tātou tala noa ina nei, le tala whaatau o le tupe, mo le tausanga lona tonu le nei o le nei pai a inga. O le onga to tonu le mu le nei. O tausanga e lima o le tātou pai a inga lona sifurifitu o le Palemene. O le manatu ai lea i le whaanongolongo atu fo i so vai ma fina ngalo o whaadia. A tonu se avanoa nei tātou te asia po whea ua lele iai lo tātou saa. Po nga tasi le futia ma le umele, ma tūlanga le tō wha sa whata oto ma manu ai. Fōfuanga le nei Palemene, mai le tausanga mo moa. Lea ua tātou wa ngai atu le tausanga lona tolu o ngā tutonu nga le mu. Hara winga lau wha matalanga. Manatu lau nei sui, o se amanoa ma naia le nei, se tātou toi asia le pathway for the development of Samoa. O whea ta o toai, la tātou whaasoa i le nei tausanga whaaritupe o le seleni, ma tātou fuafuanga pe o na manino na whaatatia ma whaamawina, ta iala o ao a wale lumanai o Samoa. Lau whionga le whong whetalai, e manino le lei, o mea ua ave iei le whaamua i mea nei e toru, leo te whia a mata isau whaamatalanga, priority areas nei momoa
fai mai faa se fesosoani na ia faa male mativa ma le tango lima. Faa muamualo na lua au nanga faa soifua ma loloina. Si tia pēlo na tūlanga le lei. Ma le faa muamualo na tolu por e priority number 3 tūlanga ta wao onga. Si tia pēa tātou wao onga I tūlanga le lei. Peo nei wha mua le nā se a mata tuai se vai vainga foi o le sui o le nei tu malo. O le tatou sae fautele a watu au mai. A uma foi na watu sa mātou tu alalo. Hia on ta oto atu le ina e whiri tā nganga I ai le tō wha I le tatou malo. Ia a mātou tu alalo atu ma fautua. I vaenga lea o se tau wha tūlanga e fisosoani I le whaititia le mativa ma le tango lima. Wa manea ma matango fiere fuanga lea, tātou ati nae lea tasi le miliona. Fisosoani mo lea vaenga. Peitai, e le vave o na fua mai lea vaenga. Pe tasi lua tolu tausanga fato a fua mai. E wai whalango lango lava po ati nae I ole anga I whaonga I ai lea maa au lea tunu. Ai, o le mele o te fia tautala I ai. O te fia turiloina mea na whaalia nisio sui. E mawhai o na tau whaisi na wha maa venga se subsidy. I tau o mea lo mo mia lava. Basic food items. Sa au launga mo mua I fo I lea tau sanga li tūlanga le nei. Mea ia mo mia. Nei tau mawha ia mo mia ia so oma. Nei vaila au mo le whanau. Mea foi a wari tu mama pe o lato pampers I napkins. Mai e whai ale lei lava le vaenga lea. Ma sesi foi o tūlanga o lo wha tātia mai I le vaenga lea o le soifua ma loloina. Ina ia whaafua loa le soifua o le tangata. He le whaita watu o le ripoti a le Bureau of Statistics. I le whaiunga lea o le kuata lea na mai ane ia mati luafe lua suma le tolu. E whaaftai via le lofa o le atua, whai mai o so o nei le whao kuata. Wa tūlanga si tia pea le tupe maua. E mai se mai vaenga I o la fonga. E mai re tau seru atu e whaaftai le fionga le minstar sui Palemene. Le tamaita I pule, e ale pulenga ma le mtanga ruenga o la fonga. Le lato mata adia ma le matala, wa mata wina I pea le si alu mawalunga, ma wa siri ma mao atu tupe na mawhaino lato wau ina mai, ma le lato target. Le foi sa utawane le lato ripoti wha le tausanga, ia sa au lava se tūlanga mita whai ae, ina usilea le miliona le tupe, na lato maua mai leisi tausanga lea wa le mau o le leile annual report na pepea luas furulua tasi. Lea la ua mata watuai, le si tia pea o a tātou tupe maua. Wha mata e leo se abanoa le nei. Tātou te tau mo whai ei toi seu sila lava. I le priority mo mua. Wha iti tia le tūlanga leo mativa ma le tango lima. O se tasi whai o mea ua tūlai mai, ua tātou mori mawina le taunga tāo fua wha e le leanga I le marketi. A tanga I le ripoti a le Central Bank. Na mata lava na si tia le tau, o mea ia le tātou marketi lava I Samoa nei, a mata mai le unga le tausanga taruahi. A na matua mata wina le oso I lunga I le masina o Januari. Masau e lava I a Februari wa mati. O le winga lau whaamtalanga, o pine whaamauia, o le sitia o le tau, o a tātou fua whae le langa I maketi. Ai, e hao ngā, sina whaamama venga I whaiti ai le mativa ma le tango lima mo I lātou, nei a inga e leo I ain tangata whainga ruenga. Ea, whaaftai fo I mo lea whaamama venga ua ngā I atu iai, e le tūlanga lea o le si tia o tutongi tangata whainga ruenga. Nanga wa ule si sui sa
La ngā tele le mata upu lea I le tausanga taruai ia leu tari le manao. Ai o nao nei mea I o basic food items. I le whapea au fia o mai ia tiu tau isi mea pe nei mea lava ia mo mia. Ai mai se fo I ale tausinga le whana witi. Le susu ma mea whapea na ina ia mwhai o na fesotai ma se tasi o whaamua o lo sau lalo le vaenga o le soifua ma lo loina. E pe lava na o fola manino atu. Le tua lalo ai e watu, a unale tō wha, e a wafo I la tō wha I unga muri. O le tūlanga la I sosoani lea, ta mao a inga o fua whātu anga. Au whionga le whumwhitalai. Ma lia le sui mamalu, se I tuatula no ele, whionga me sta whātu anga, painga whai. Whaftai mo lewa noa. Si mtau pula valeo manatu e le taun tuu e taun wha mamalama. Tulanga fo ele langa ua te le sao noanga ua tūlai mai. Ua taunga tāle soi fuanga o mea ano. Le fa usau li poti mai a Januali e tau mal te mine. Ua taunga tā mea mata I le maketi. Ai taun wha mamalama I lua I tū. O le sao noanga na I lato ua lo o e whatau. A le tali e lau whai whatoanga. Ua manuia lau whai whatoanga. E mafuanga ua lai o na mafua tūlanga le mai a Januali e tau mal te mine. Ua si tia tūlanga. Le au inatu o tātou fua whae le lenga I whafo. Sa tātou tera noa nei ina o le tai se furu container le masina. O la wala lata nei I le luas furu container. O le wabe le teimi nei tātou talo. Tātou tera noa la talo. O le mafua anga le nā lewa I eile teimi nei le fo isa uno ai nisi o tau le upu le aonge. O le manao mianga ua whaatupu te le ina ele atu nuu mātu nuu ma maui maketi le ave ina atu I whafu. Le atonua wa isa uno e la ufionga ele. Le li whaipule. O le tau sa tātou I eile pusitalo le amatanga o tau sanga ono suta la. Taimine nei, valu se furu, le iwa suta la. La ufa tau mai eile lusuru 2 kilo. Mai lau whai whatoanga. O le winga tonua nā lau a whionga le li whaipule. Le una ia tuai nei tātou polkalame ia batu. To e whatupula ia. To ia lava. Whai ia mau. Ma ia lava tau mawhai le atunu. O le whatu le nā o le mele sa whata wale atu nei. Tātou rua I se lenga fo ia whai tio mai eisi o tau. O le ano ato le mele tupu nel tau whawase ngana. O le tūlanga o le tupe maua, ma le mana o mia tele. Whamanu ianga le nā. A lai whafonga mai tātou maketi umai Amerika. Tātou maketi Hawaii, tātou maketi New Zealand, Australia, Amerika Samoa, ma le lalo langi ato o mwhaina ave tātou taro. O le tua lalo nā le whai lau whai whātoanga le teimin nei, o lal me whai. Maari lia Samoa lau whai whātoanga uma. Tātou o tue ngā lua le vau, ina ia lava tau mawhai le tunu. A whai lau la tau ia wa a matana whapene i wa tau ngata mea matana maketi. Maari lie o le teimin nei, o le selenga mo le au whai whātoanga. A le tangata la vai ia. A le mana o e whātau lana talo ia. Pa olon te via vanoa na e vailana pupu talo le mea. Lainta te isi le fia whanua e a ngai iai. A le ngangana u mana o e wha malama le teimin nei. O le ano le nā. O le mafua anga o le si itia o le tau. O fua whae le leanga le teimini nei. Ona u mana o mia tele. A e lua vaenga o le tu. E mana o mia. To e te lei tupe lau whai whātuanga. Nga le lau whionga le whangwhitelai wo manatu. E taun wha malama nei te uto e tu ai whasoi sesi. Ave se le tūlanga. Ua leini mea mata. A le tūlanga lau tele. Ua manuia lau whai whātuanga. Le dei vai tau. Ona o le mana o mia tele o fua whae le leanga. Lo ngang wha lalo. Yo. Tau noa, lau whionga le minsta. Ia, lau whionga supermar. Ia, lau whionga le tai whono. Ia, a whapea au le mere sauno le whionga le minsta, o le tamu whai atuai. Ia, ui lea. Ia, e lea I o le mea tasi paua le meu te le tau o sionge ko lea, paua le mea le tau tūlanga. I indicator si e sau me le Central Bank, o whai lava si alu lunga o tau le maketi. A mafuanga, e rei whapea na pā ia i eise leo le tūmaro le nei. Lai si la fia tofu tangata blana whawinganga.
po le mea ua tele le demand ala i titi supply, o tulanga o mea whapena. Ai, o le tulanga le i le whaasol tatu se leni, i le mata watu i a peua. E whai lava po lava lea whaopoponga o ave iai i le mtanga luenga o whatoanga. O no le tulanga lea, o lea ma mafa iai ma li difa iai le wha moe moenga, mo le wha iti itia o le mativa ma le tango lima. Ia nao na wha tatia atu, lea watu le tatu tua lalo, a wale anga i luma. O le tulanga lea, lesi priority lea tulanga tau, soifua maloloina. O le manaia ia ma le matango fia fo la sanga lo iai le tātou tusi ta iala o ao le nei. Tamu whainga fo i o tātou vai taimi le nei paia inga, tamu whainga le malo, ina ia tūlanga ia si tia pea au au nanga. Ia mawhai o na maua uma e rea tunu'u, ia tūlanga o le whaare leia tili o le soifua maloloina. Ia se i silsilane lava la ua fionga ile. Min sta o soifua maloloina a wala atu le fionga le fonga whetalai, mai se fo i le o lo taula mua e whasoa le tatu se leni i tūlanga o vaila au ma mea whapena. O lo iai fo i nisi fo i o whaasara launga fo i ale matanga ruenga. Ia a mai se fo i nisi o au au nanga, pei fo ringa mai o le anga i atu le vaenga lea o le private sector. O le popolenga lo nei sui, a whai o au nanga ia sa whaatino e le matanga ruenga le soifua maloloina sa whaifua po se tautau o fie lava. Ai a whai roi tūlanga whaapea o le ase ese, o lona winga o le ao si tūlanga e ono si itia le tangutā. O na toi seu sila lea upua le atunuu, se i seu ale manu ai tanga i le ngatu. Se i sila ane lava i mea ua uma na tātou whaatati tia o a tātou ta iala o ao lea. Pe whaamata o se whainga lea o le angafa tauri maina e le 5 vai i ea tūlanga whaapea. Ia pēnā na tuatu lava i au tafa a me se foi le vaenga lea, le vai atu mo mea whare mai whapito specialist, i le clinical specialist, pe whaamata o se awa no le lei lea, en whena maua mai ei foi nise iei o lato to mai whapitoa, e whaatino nise o au nanga, ua le mawhai o na whaatino le taimi nei, o na ua uti au whainga ruenga. O se tasio tūlanga foi, sa whaatino le vaenga lea o matanga ruenga o tina matamaitai, prokalame leo a inga Mulinu'u manuia. Ia na lea ua mata watu, ia pei lava o a mata na whaase e tuangadu lea vaenga pe a mata watu iei le whaasoa ino le tātou se leni. Ai tasi lea prokalame o te mori mawina, le mata ngō fie sa whaatino i tua iafi o anga tai tasi. Ai maise lava tūlanga le tū mama. Mo le whaititia leo whaamai pipisi, whaamai le pipisi. E whesotai lava i le whatu a inga tausi le matanga ruenga o soifua maloloina. O se tasio mea lea o lo matua whaama mafa mai lava i totonu o le tātou ta iala o te tele lea. O le ata mawhai le nei pai a inga ina ia si tia le tūlanga o le maua o vaila au mafuala au mo tonga fitinga i tua i mautonga se ngase whai tu malo. Pe lawa no whai atu i lau forsanga mua, o le ua tatu wa ngai i le talo le tupe o ngā tutonunga le mua le nei 5 tausanga. Le fwe lau manatu ai le vaenga lea, ia na o toi wha manatu atu lava, se i seu sirasinan lava le tatou whasoa, o le mea le lei le mai ane o le tatou 5 tausanga, tatou whapea ne whaafitai, o tele na ausia mea sa tātou tuina i lalo e muri ta iai le tātou whaasoa mai lea tausanga pero le anganga le nā o le tua lalo. O le ngata i lea a sila i le priority no melas food toru. O le si tia o le atoanga o ngā ruenga whai ar malo, improved accountability. O le tulanga masani lava au nanga le soifua maloloina, o le aha lava le taimi o le aso, le ao ma le pō, e iei lava le au nanga. Ia nā tu watu lava i lalo, taftafa fo i le fionga i le minsta,
se sila ia e lo toe po se lilo tulaga foi o tulai mai le matagaluega i le aufaigaluega ia nei me ane ua ave ai fai maauala e pona ia ai le vaenga o tatou faamuamua le priorities futolu lenā ina ia siitia le atoaga o galuega fai a le malo aua e accountable lava le matagaluega po mafeona faatino ana matafa i oi sa masani ai o le priority lona tolu po le faamuamua lona tolu o tulaga tauaoaoga lelei ia ma le sumalu se to tulamno le fionga tamatai Palemene lo fionga Palemene O le mefia whaamalamlama, whaaftai le sui mamalu o lo sao noe, tāua le mtaupule, mtangāruenga o soifu malu loina. Ma tau whaatatania mai ei nisi o whaatala noanga foi pēa I lungo whasalaunga esese. Whasino le le o whaingaruenga, a le mtangāruenga o soifu malu loina. Tonu esi taimi o na tali leo le piongan minsta, mo le nei taimi, e ao no whailo atu le mauta. A tonu le tātou te manatua, o le mtangāruenga le sa tu SS, ia pūlenga. O whenga whawai, tasi foi. So painga taruai. Mai o te manatu o le vaenga lea, o le tupu mai ai. Ia tūlanga o le whaasoro nei talanoanga mo tutongi ia ma overtime. Ona, o le pūlenga sai ai, taluai, na lātou whaatūnanga ina, ia tutongi ma overtime. I le toi whaafoi mai I le tu whaatasinga, ma toi foi mai ai I lalo o le pisasi. O lona winga, ua ta oto le au whaingaruenga a le soifua maloloina. I lalo o whainga whaavae ma whaavaa. O totongi o tangata whaingaruenga al malo. Fesuia inga la ia o te manatu o le mafuai. Ia au le lava o lo le le whanga solo ai no manatu e tā ua lo whailo atu o le mele. Ina ia no fusile fia ai ia le tātou mot o lo no winga o le senga o pūlenga. O le meta luai tai lalo le awaunanga a le National Health Services. Ia mwhaivoin tātou whapea o se whalape tonga tū maoti al maro. Ai ino ua to e tū whatasi. Ua se e mai loa I lalo, o le pūlenga al pisasi, o le vainga la al pisasi, e te tau o na whatulanga uma, tangata whaingaruenga ale malo, I whaavaa ma whainga whaavae, o le enga lue ai, ia tatou komisio pūleale o whaingaruenga al malo, malo whaalo laba. ia malo whaftai no fionga tamatai Palemene tonu leo mau mai sumalu ia whawolo zano Ia, whaftai tere lava I le whionga ta mai tai Palemene mo lea tūlanga. Le whau whaafonga mai le tātou tū mālo, a mese foi le tō tele o tau le tū pāo tinām ta mai tai. Ia, awala ia le pore. Ai, on sai mai matapua mai. Ia, o lea lava o lo whaasosolo, ia tūlanga whiutanga inga whapea mo le manuia. Ina ia aua nei tau nuu mea lea tō te atu ngaru mai ai. Anau o tō whaafonga mai, a leo o la ngai tōnu maota, ia whaaftai leo tōsa o tō mtū pārapala, ia usauna mai le whionga le. Te mai tai Palemene e whaamamlama lea tūlanga. Le vaenga o awa onga.
Ia, o le alea ngai sa upu i le primary ma le secondary sa tele ia isa la aunga taruai. Ai pe ia ngai le vaenga le tertiary a mai se lava ia di Universite ao Samoa. Pe o tau mata watu ia pe o tau faisina tele o singa tulanga lea ua whaiti ai foi ia le whasoa mo i la tau. Ai o le tātou tulanga lo ia ia ta ia la au ina ia whatu mawina lava i se tulanga le lei, tulanga tau awa onga. O le popolenga lo nei sui. Wa alua luloa ua le lava whasoa i lunga ia onga maulunga pe le universite. Ia e lua mea e tua iai. O le toisi i lea e la tau pidi a onga. Ia po le tulanga foi lea e ono wharu fasasi ai ma compromise le standard o awa onga. Ai asiri sila la ua whionga le whonga whetalai ma le mamalu o le whono usula le nei tae au. Lo iai le tātou priority numera 5 le tātou whaamua mua na 5 tūlanga ia lo whapea. Tūlanga maualunga ma to mai manga waa o tangata whaingaruenga. E fia maua se au whaingaruenga whaamua moina anga waa ma lava le to mai. Ia o whea le vaenga o le malo tātou te tua ma whaamua moi ai. Ia, o lunga le tertiary level, lunga universite ma tūlanga whapea tātou te whaamua moi. Ai pe lava ona au whai atu. O le nganga lava ia o le tua lalo. Ia na ona toi whaama natu atu. Mea ua uma o na mamanu le tātou whai ngā malo ma le tātou taimi. E 5 taina ai tātou ngaruenga whai a wāre lumanai manuia o Samoa. Ole, tulanga i le wha mua lo na wha. Pe o le priority number 4. O le wha upenga ina rea o tangata i awanoa mo le soifua manuia. Mai se tasio expected outcomes na iei taunu unga lo wha pia mai ia si tia awanoa mo tangata uma. Ai maise, tina tamaitai matupulanga talavou. O te fia whatepa le se tangai le tātou whanausu foi le upu lea ai maise. Ai maise tina tamaitai matupulanga talavou. Pe le fatu a inga tausi lea e fito toni lalo o le matanga ruenga leo tina matamaitai. Maanga fsotani. Ia o le fesiri, ua matau atu lava. Pe ua leo toi atangia mai le matua tau ave a lea matanga ruenga tamaitai. Ia na nafa foi ma na fatu a inga tausi e masani. Ia i whaaftai rova i atu ua iai se whaasoi tūlanga o la tu whalelalanga. Ai o vaenga la leo tupulanga talavou. Pe o lea la vau wawa i atu. Pe umau le maua po whea tonu la o iai le vaenga lea. Wa e foi tu la fono e fasino ia i la tau. Po whea tonu la le matanga ruenga o nafa foi matato polo kalame a wad vaenga tupulanga talavou. Ina ia au sia foi lea vaenga o a tato priorities. Lea lo fata tia mai. Le ngata foi lea po mata o lava le tātou whaasoa i tūlanga e whaingaruenga ai ma whaatino tūlanga ia o le tātou matangaruenga lea e tusa manisio marienga whaavao malo ua mai o na sainia le tātou malo pero si doa, CRC ia ma mea whapena. Ia, na o na mātou whauwhau tu atu lava. Ma toi tau whaamanatu atu lava nei mea uma i lo wā lava o se e lo tātou sā. Tolu minuta sui. Ia, si tau wawaipu whemea e o fiatu mōmua. Nei taimi lau a whionga. Ale, tulanga la lea i le priority 16. Ale, wha mōmua lana sfuruono i lau. Whionga mo sisio manga. Lea lo whapea mai. Tau whaisi tulanga wha waa mo pule eina. Sei, e psile tula wale sui mamaru. Ole a ele, mele te whaitau mai. Tatu tala tupe po ole. Lau whionga. E le ai. O lea u te tautala la ua whalau ai tene tatou tala tupe. O whainga whaawai whaatatia mo la ngai lumo la tusa ma mea ia ua umana whaatatia le malo. O whionga whaonga talai.
Ia, ia mana tunu foa, ia o le lava ua uma na sao noa le minsta, ia ma ta ua foi whainga wha vai le malo, ia pio le tūlanga na, sa whaita e te whautua whalau i tele, ia leo mai tau atu, ia leo wa au iri tasi mai ia, wha mai moenga whainga wha vai mo lumanai, le tunu, ia pe wha penale nganga, o le whaitau wha rua ia o tatu lafo, ia launga whalau i tele, ia ai au le au lia te tasi mai, ia pio tūlanga na e wha manatu pe suna malu, ia e wha manatu atu na foa, ina nei te uwhenu mia i le maota ia vaenga wa e sao noa ia ai leo pio le nganga na e whautua te pēnu foa, se tūlai mai susa paitia. Tai lau whionga le pangwhatalai, mana ia le lafo le, so ia sa nganga a tonu fo e whao. Malamala mati le ini si o whina unga o lo pai nei, ia ma winga to olo tatu di chile le tala tupe. A butu watu fa tu se lafo fa poponisi minu tse di ma molsu na malu fa uma mailan sa una matango fie fa alo. Ia, ua whaluaina le lafo, whatoluina. Ia, la watu peru siri. O le siri, pe whamaunia le lafo. O e whingalo e sa no mare ioe. Au e se le ai. O, ia, ua maru malo le le ai. Ia, whingalo malia le sui, wha uma maia le sa noa. Eoi, tātou anga ruenga e whapena, tātou yola vai whainga tū la fono tū mau, e al mesiri fuera lai whafonga mailau tū malo. Ia, maridi e ali tātou tū malo, ia ua lama whai fo i se whamtalanga. O le mela lea e te tau lava no avatua, i tūlanga i o puipuinga o le si o manga, whasoa, whamole mole, o le matou tū malo lea, ia peu ave seina, wa fori whale a onga mai tuanai, o na ua afar malae o na lo fia i le suasami. Ia whapena fo ia whenga, ma madie, o nuu ia e telo nuu mafuri tai i le aai, ma tūlanga whapena, ia sei seu se sina na lava iai lau whasoa, whamore mole, ia ma le mea muri lava tūlanga fo iai le tātou whasoa. Ia, a wafo ia le insuaina o tātou aseta te tele ale malo, e leo toi pose lilo e tāua lea tūlanga, tele a wha ma suinga o le tau, ia e ono a fia ia tātou aseta te tere lea matulanga whapea. Ia na whau matuai lea o se whau matalanga. Ia whaftai tere lava mo le nei taro tupe langalonguina fwoi le tū malo. Ai po le afo i nei tūlanga taro tupe whapea. Ai a tātou le mata alia whaatasi ma le au whainga ruenga le pūlenga. Monitor ma whaile evaluation. Ia e ono fisiri ngia lava se taunu unga le lei o nei mea oma. A meisa le nei, a le maua le whire mua e Samoa. E afu atu le mota le nei, whaingatā ia o na whaatino a tātou wati nai. Peo le tūlanga le e wha umatuai sa mātou la unga whare nei tu malo, e a mure atu whaftai tere. Tai fo i le fionga te mai tai pārimia ma lona au waa. E so se mea fo lava e tere lava fo i alu tau ma tofutofonga, ia e loto tere mai on sai. Whapena foi, ia le nai tu o le maru, ma le nei tu o le maru. Ia mātou lava ngaruenga, ma le mātou fatu ai ngatausi, ia le tu alalo atu. Ina ia tasi tātou, ma tātou fōlau, whaala tasi i nei tausanga, o tutoe foi o tātou paia inga. Ia sa mātou whaamtalanga lea. Ai. Swafo tamale alu, ma la nganga pa ia. Amen. Alo. Aftai, alo fasoi, lau sunga tumua, ia le fionga fo le sui mamaru, ia mai sa nganga numero lua, aftai mo lau sao, ia e ngā fo ia nai whautuanga whalaua i te tele, ia le fo i whafonga mai kapeneta, ia e me se fo lau fo ngā ruenga, ia ua lava wha ngā solonga mula ngā ilu mo le tunu, me le malo aftai, ia ua mo lau no stasio sui, ia le ua sao ni mai le sui mamaru, mai ngā ngai wha maunga numero tas. Ia, tūlei mai lau whionga sui mara. Ia, aftai le, lau whionga le, whunga whitalai mo le abanoa le. Nei usunga whono mai salawhai. Mo le atu fwoi le, ngā wha malo lau whionga le. Wha tautaia fwoi o le tātou Fonotaga.
Ia me se hoi le teimi e si iei fina ngalo sui e le whaingofie. Ma lo whaftai, whatalo whaloa i atuai le nei tūlai lau fionga whongafitalai. Le ngata fwoi lea, o le nea wanoe, whatalo whatuai lau fionga le tamai tai Palemene lau fionga le sao whapito. Ia whapena fwoi, ia le ainga ka peneta, sao whainga a minsta langolango. Ia, talima fwoi nei tū, Patalo fai sui mamalu umo o le Palemene o Samoa. Patalo fatu poi i le tapo inga whaafonga mai lana fionga leo mamalu o le malo, ma le mesiofo. Le ngata i leo le sui o le fono sui tofia ma le futua. E whapena foi se patalo fai le a fionga le whaamisinosili ma le ofisa o whaamisinonga. E whapena foi ona whaatalo whaatu le whaafonga tapo e mai o sio tātu watunu pele o Samoa. I ona tūlanga whaalupea. Le ngata i mamalu whaale atunu. Pa ia whaale malo, whaasilisili, pa ia whaale tala lei. Whapena foi ona whaatalo whaatu i le whaafonga tapo e mai o nai o tātou usoi. Le motu i sae a watu tuila mamanu. Patalo fatu fo ima ofo alo fatu. Aloa ia i le tapua inga. Saufa inga whaolulunga o mtanga alwenga ma whaalapo tonga ale malo. Ua mawhaion tātou whaatasi nei tū lao le aso. Wha malo le ngā lulue, malo le onasai. Whaafitai le tautua atunu. La pena fo na whaatalo fatu lau sunga le whelautusi ma lau awaa. Pero tu lango ma le official fono lo whapenao na tautuaina le fono uso a Samoa i te teimi umai uso le Fonotaga ma lo le ngā lulue. Ia, ma lau whaatalo whamuni. Ia i le whaafonga tāpua i mai o se o tū ma lo pele o ngā ngai whamaunga numera mua. I le motele i sala whai. Ia, pa ia lavalea o wale a fio sa o wha a inga sa almalau, le atu po niu ma le whaasau, le ala la tai, lau fitalenga le tu la whale, lau tō whala vea. Oe le li o le tū, oe le pule na mua i Malae, ia e whape foi. Le no foi tu a inga ia sa fotu, te liu mai si o mātou nuu i manase. Whapena ona whaatalo whatu le fionga, le suo teito maonalo, le ngā tai leo le fitalenga le tau asa. Ia, ai whaatalo whaapitoa lava i le whaafonga tāpua i mai. Le au whainga runga tofia le atua o lo whapena o na nono manu le au ma le po a wase manuia o le itu malo talo, malo tāpua. Ia, tāpua i maia. Ai se i tau mawhaisa tātou whaamtalanga e tu sai fōi o le talo le tupe, tala au tū o le tupe wai luma nei o le maota. Laua fionga le whongaftalai, nei o ula aloa. Ia ai ngaloa ia te au. Le whaaftai mai o se o tū malo le fionga le tamaitai Palemene. Molana saunoanga whaaminsta mātango fie. E leo o iei sau whaamitalanga wale wa taatia i luma o le maota. Ai o le whaaftai a si o tū malo. O leo wa tau whaapula atu ma tau whaamanino atu. Ia le tele o waenga lea sa whelafo ai ma ngungulu atu ai mea na tutupu talua i nei. Ia o lau am tau maua ma iei so lato malama ma lo lava. Ia ele ngata fo i lea e mole atu le whaatalo le whaaftai nei tū malo. Le fionga le sui mai vai maunga numero tolu, la saunoanga mātango fie, whaatau pou. Ia, o mamana, o e whaasatasi waloa ona, whapena ona tautua, ia, awasi o tātua tunui, te mi o sola. Ia, ma le te wangalo ia tau, e le iarwa o whamatalanga, whaatai atu lau e fionga le minstau tupe.
Ia e mai se le ofisa sili le pulenga ma le mtanga renga o tupe. Ia wa le tu whaatasia o le nei talo le tupe mo le lua tolu lua wha. Ia pei ona o pea nei i le maota. Lau whiunga le whonga whitalai, ia wa mai e fo ona sa noa ni sui. Whaatau le tātou talo le tupe o lo o iei nei, ia ai tā uai fo i le si tio le tātou tala le nei tausanga o biliona. Ia ai fo isi whaopoponga le nei sui, nisi fo i sui o mai ona. Ia masalo o ngalo, o le luas fulutasi, lua fulua, lana le sa tatono e whautua mai le official tupe. Sa unua, sa unia i fo le official tupe, tatou tala whatau au tua le tupe. Ia, na o fo le piliona mo na tupu, peita iane ia o fesuia inga whainga malo, ia ma fesuia inga fo iwa fuafuaina le nai tui, ngā luenga whaatino ma whaataatitia. Ia o fesuia inga na o numela na iai, ai na o whapena atu. Nau whianga le whonga whitalai au tele e whaia seisi whamatalanga o te na ona tu e whiha whamanatu atu le nai tū, tātou malo, e mese o tō a whionga e Minster, ia nau whionga le whonga whitalai. Ia, Malae le sui mamaru, se i tuatula no le whionga tumatai Minster tupe, tula melo whionga Minster. Aftai le whionga le whonga whitalai me lai wanoa. Te tonu ele o le paule o le taimi ta wai paenga lea. Pe ona sauno ai fo ile whionga tumatai whaipule. O le fesili pe na tala noaina le tala le tupe lea o watu piliona. Ilu mo le mauta le Palemene. Wa o mea aloa ia. O le fesili lea lau whionga le whonga whitalai. Ia, salpo mau mai sui mamaru, ia, o le tau wha manino ina lava e tamatai Minster tupe, ia, le anga lewhai ma o e tātou saunoanga. Ia, e nāt, ia futia o tuanai, ia, e tātou talanoa i mea ua manino ma mea ua tuina mai mauta. Ia, se wha o saunoa. Rau whionga le whonga whitalai, ia, malo, le anga lesa o te leo manatua lei, a lesa iei le talo le tupe sa avatu fo ili nātai mino ua mai o na saunia i le kapeneta ma titilo fo iai. Ia, o le ala na o le whaiato se whamtalanga, langa le sa. Ia, ai leo te leo manatua pena pea o leana au mai. Ai o te pea no whaiato e wha sa o mai au le mtanga luenga whaftai la pe a whai o le ai o le tūlanga na sa o wa ai au na iei le talo le tupe. Ia na saunia le mtanga luenga o le tupe. Ia ai whaftai o le whamanino mai lau le saunanga le whiunga le tama ipta e Minster. Ia, se i tuat pela no e tamatai Minster, se i whamanino pela ufisiri. Ia, lau whiunga tamatai Minster. E pe o le mafuanga na o lo tula ia tula o whionga le whonga whitalai. O tātou māsani tala whaatau au tō le tupe. E wholasia i luma le mauta. Māloa ia atu wai i lunga le tātou mauta le Palemene. E pe o la ufisitu sao lea. O ngā ua tantonu pe wa lua le tolu ia tātou sui whaipule na maua fo i lato finanganu. O lea sa iei tātou tala tupe o wātu piliona. A alfa afsili, pe na tala noaina, maaloa ia i tatono o tātou mauta le Palemene. O le fesili lea pia malamala o whionga le whonga whitalai. Lau whionga le whonga whitalai. Ia, se i tūlai mai le sui o sa a koe leo whaleata numero 5. E te angai Minster, e te angai i le... Ia. Saunanga le. Leo fia whamana tu saunanga le sui lea. Leo tala o tupe le sauno i le whionga whaimalo. O tala o tupe a mātou le. Pēng whape maki koe kumai kasi kesi ma le lua pilionga. Ia tala nāman whalo lau whaftai. Ia, e fsoso ane pēno fua. Ia atono le whaua
Mau mai foi sui mamalu ia tulanga ia alewa piwa watu fafsiri lau fionga tama tai mista ia mal lutum tanga ruang ia stay foi sa no lau fiong ia na fa manino le tulanga alewa o manatu ia pio o nai manut tunga ia ma na foi tai misa sa fa kabinet ia ai o le au linga mal fa mal maina ia o lau fionga le mista tu pe stay ia sei tu le mai lau fionga sui malu e fa lo sa noanga ia se ia ile pilionga ma kire yo o siri lau fionga Aftai lau fionga fonga e alana ele o yese patate ia Apia ona ufai atu te mi atonu e a foile nei a mai se fa mauninga mai le official tupe ele wa fa fonga a sa ia le tala le tupe na saunia ia o mai lo o tonu ia suilo a sa ia le tala le tupe ya la ngala fa makalanga moli mau mai le official kupenga yele kala kupenga saunia masa o ba ai ai la sa o lo fionga fonga ia le foto tu la ben sta fa mamma matine e se tu la mai la fionga al minsta pato la fa fonga le tunu ale moli mau sa mo e tau fa sa o ma tato tu le ngam sa no le sa no mal malama minister tu pe le ai se tem na la sia ia le malo Samoa se tala o tupe e o melea ma o mena tau an fa manino le o sa no manino le fionga ile li fa te mai tai fai pule o tala o tupe fai tua o na ni tala o tupe na fai tua i tofu fuanga na fai ai le se tala le tupe al Palemene o ni moi mitinga ni to fai al mele wa vatu o me o moi me moni ale wa batu o le fatu a o Samoa ir pidiona anga le sa fa longo lava sa tupu fo in mato time ele i tupu to time o mena tan fa mama le la o sa no manino le fionga ile tamatai fai pule o nai au tofu fuanga na to tau pule i mata ia Samoa a mato mai to ton e tasi te simale ova le pidiona a ele i tupu ele alo ia ele se talo le tupe na fa pena ale lau fa marino ia le wa batu le fa mo le fionga le tamaita i minister tupe le lau tati le ngaton o le fa to atup tonu tato fainga malo ia malo fa lo ia o ye manatu no fo ia ole a se tato ta upu tulanga le o le wa o sa no manino tamaita i minister tupe ia o le fa o sa no lau fionga su malo ia le o tawatangia mai ia ele ye se tulanga fa pena ia se tulai mai su farata le lo fionga ke fa le sa no ngale fionga le mista fa to anga o kala kupele o tala kupele nga fa ia o pe ke sa le nga fu mo fa nga malo le ma ko pe ko ku ma le o mel Palemene le la se bela lo ke fu me mangu ke le lo kala kupele fionga miska kupe va sai ia lo fionga le su ma ia o fionga Fonotaga se mira titi ai pe pasa. Ia sei tu lai mai lau fionga minsta. Nga le ai numi le falongolongo le tala tupe ale lai tu. O te loe la o mai kau mai taimi le o fasa lau la tu kempe. O le tala o ai talafu. E tasi te si male lua piliona. Ai le o se tala tupe au tu. O le tala o ai talafu sa la tu faya. Ia pe o fasa onga le. O e foi man la fionga foa. Ia o le a se esel tato ta upu malanga fo inisi o finangalo. Ia ai o le lavo manino. Ia e bus fo no fo tau fa ilo atu le manino lo tu fa fonga fa mama mai no nei tulanga. E le fe no tu se fina o inga tulanga le langa le e tu lava no le malo ina ia fa mama matidi. Ia a le fa wa tal foi tau mai ia nisi. Se tu lai mai o fete fa ila ve o te fa ila ve le sauna ngale o le fe tonu le te fi fa ila le te fi fa mar malama te mai tai fai pule o mele o le talo tupe tau sanga to ta pena ele fa pe no foi a pelila sui nga malo to fa ile talo tupe no ta pena le talo tupe na to si le fi tau sanga to le la il talo tupe na lua ta si lua e ta si te smale lua mi ya tu lai mai la fiona su man ia faftai o la o se ese ala e
sila ka malo lai lunganga ngai el kalo kupe nga saungia ia ngobo suya I mai le malo ia ngawa ai la se ese ia ai pe o se kulanga ngai fia fa pulapulak ia ai o tele I o fiona fa tele le ia mali se tulai mai le sui te mai tai ia rasa me o tulai mai le la fa tele mta u fia fa malama ma fia fa sa ole sa no ngale ale sui mama ona le wata noi me ia le tai piliona mo lo si la fia I fia fa malama me ni tala fa tau tupi na o mo me fofuanga ma mo ma se matenga ai so se tau sanga ama tama sa siva no lua se o tai me e fa ye so wa no na u fam tala le aluanga ilunga e sa tau wa ona yesi tanga na amata mai o se lau o le fitu fa solma e o ma tau sanga lentene lima ono pasene le usitia so sfainga malo wala masani ma tau ni accountants wa leva na tau na o biliona tala tu ia fa mala manga na ai e molo si la fia le se me mi tai se o me wa ma sa ne ma tau ni ta pena ina tala tu wa tau na o lunga wa lu tau sanga tau isa tau ina o lunga male fa lo la on ftela esi mi fa mamla ia e ke account ia e qualify account le o fi fa facili le sui mamma ia tu lai vai na le o tala no ai o biliona tu lai vai sui ia le fo sau no mai o ai tala o la facili atu o biliona le te sau no ai o tupe mau e to vai tai milina le sa tau o mai to wala le sau biliona le o tupe fa al biliona le tau o mai to no le to fa nga malo o tupe mau Pio le nganga na le fia. Ia, ma tua vala mama se mau. Lo fiona le. Ia, ole la uma me time sui mamalu. Ia, tu le mai la fiona me sta. Ia lo. So tu lava fa ftai o la fo e manino lava ia le saunga le fiona sui mamalu. Ai one ia me o talo tupe. Ile niata fa ta tia voidea. Ia e fuala e o ase ngi kulanga ausia ngi tupe maua fou po ngi tupe foi a maua fua ia le fa soa ma le tulanga o le tasi piliona po la lava ila la mai tau atu e le se me o fa vai ai le tasi lua piliona le sa fua mai o ai a fua la I tatu fainga malo le o tula ia tunei o le kele o me fo o le fua ia le piliona le o tau tala lava I le mako a pulenga po le mako sekta. A mai tau ina le malo le mauta nei. Le si kia o kupe mauanga wa kele le vale le wa mai. Kwa mako mai a mga mai kausanga kia ni. Kele le vale le wa o mai. Kele le kupe maua. E o voi pako si sila le wafu. Kele le va meri o sau. O le mea funga le fua iei le pirionga le kua koe ia le mako a pakeki. Ora ke lai o me whapenga o lea iei, koe ka kala mawhangali, koe a mai kongu kupe sa ngā kia sa VS. O le mela ngā o le fua iei le pirionga lea. E wha vai iei le pirionga lea e wakwele mako kala kupe. Ia o mea mo ia le uko sisila iei. Ia o le whainga ko pirionga lea sa whai. E leise me wha vai iei. Sa whai lalo le uru. Manguia katua whong. Ia, wa manatu foi ia le no foa ia lau fionga sui mamalu ia sao no ia se sim ta upu mole tele o tato lo te miaru ia lau fionga sui mamalu fa lo sao no tai lau fionga fonga ftalai am salo ke le ala pisa o le asa fa yakula ka ifakala ia la ka ki ai fa pea mo mea o ka longa fa pol kike manga o ai fo e fa ia ai o kulanga nga ia ai o le a moa akule se famakalanga ia mga waku ngai ku ia ngai mga onga o se ukumalo o le va foinga folasia makal sanga inga ia ai o lo o fa kalipea ia lau sunga le lau amaka kuela wa fionga le minskal so fo malo loinga ia o le ke minge ia o lo fa kalipea le fa ia se fale o so se maku fo mai ia fa penga fo ile fa le o le fa le mai o le kumalo le ai
E kolu I kumalo o lo serve I le whalmai lea, le kongo safoku, o ngā ngai whamaunga mua, ngā ngai whamaunga lua, ma ngā ngai whamaunga kolu. Pea on ka wholasia le keimi wa sola, la fo kausangan ke ngei, ia o whalmai lea sa o asi o mako kumalo, I aisi kupe, whai ele whalmai lea, ia ai ngā o ngā koe waku, a kongo lewa wa ai kongo kalal kupe leo koe po ulesi milionga, kai pe vol milionga le nga, a kongo po milionga le koe wha so o aku wai whale mai ele I o aku iai, o le whale lango fo ngit fo mai, ia o le whale sa iai ngai ke nge kausi mai, wha kadkali ai pe ama ngawa, ia wha pe ngā fo I o mai wha kadpa o le keimie, kaungu o mai iai se I o le keimie moli ai le whale. Ai lau fionga I le mingskao, a ki ngā ikele lau fionga olo. Fionga ele. Ya, Maria, su malu si totu lam no le, fionga le minstao, su fu malu in, o fionga minstao. Manino, le menea alongo sele, ia mis foi fonga sele ka tua tunu. Ngā luenga ia e tau whaatino atu. Silvia foi wa lewa na I le lai tū le malo, ia lea ua ka ngai le. Lua tau sanga ma le awha le, no fo inga nei. Ai sa tula I mai foil to mai tai fai pule. Sa taulana na faia mea ia ile. I lona taimi wa o tupe o levan ta atia. E awe te pole na ufionga. La fo mai lo fatu tuanga leo fa ngā solo ata tu fufuanga. Ia ina ia mwhai o na fatau nuu I manuia. Ai la a tali oto le atu ia tulanga. Ai pawala mea ia. Le mene o e mateletele maa. E tala no mai, ia o ai ngā tupe nei, ia o lewa na tātia I o vai taimi ma, e suia inga hoi leo mi stare, sui fua maloin, ia lea to atu lai mai mi stare mwhai on whaia. Ia peo lea nganga lea lau whionga le, mi stare, lau whionga le pongfklai. Ia, leo hafong mai lau whionga sui mamalu, ia, lo avanoa le wha, ma e mela sao tōtoru minuti o lau sao no. Lau whionga le ke le fi whakau ke, ia ngai sila fia lau whionga anga o uskanga kaleanga le keimi o kula I le foe. E awe lau wha mua mua I whauwhal mai la. Ai sa oba ai le kulanga lau kele. A whaasoa lima le lei. Sa a maka mai ai nga whaasolo solo mai ai ia fo mai le whainga o ngā luenga ngei le se fulu milionga lea sa maua mai whafo. Lea sa whaasolo solo ai whain mai le ngaka upolu ngei ai whaapea sa la whai. Ai o lea lava wa e kuala a uma kuale se lengi. Ia lea la ngau le kaum whai aku. Ia se mako ai kui malo I le awala fo I lea olo e mbasang I whainga kakalkangoa kwa I lau whionga. Le awala I mangase, ia whapea fo I le kolokolo lea I le bao mangase ma sa foku. Ma salo koe kiki a kupu sa whaalawelawe. Ai mesel kulanga o ngongol kaule e ngei. Mafu e ia wa e ku kele la wala ia mai wa nga fo wa ia le ku pe se fulu milionga nga wa ka kia mole ia po kai la ka mai se keimi pule lava ia le fa so a ko wa fionga le nga kai lea e fa kai ku la wa fionga ma le pule ngol swa vai wa ia nga wa fa kingo nga luenga mole ma wo se swa vai mama mo se ma ko ngu le la ka mai mangase. Ia whapenga foi o ngā whawhakaiha koe le IPC, lau sunga le pule, ia whawhakai mo la lea ngā ruenga. Ai whamanga kuaku pea, ia ngā whauasango ia isi sui, ia le peso o le pahoa, ia wakele ngai a inga e whapenga o ngā whao o mai, la kou TV, o pusa aisa manga, ia ai o leisi wa whalanga inga, o le kulanga lea, ia ai whamanga kuaku foi, ia mau meo pou kako pou moli au ala mkwa pou ngisa la waka kongo upe ao o ngenga ki monga mga ke lenga pepe moli au ala pe yesi nga asia singa voe kai kolu kai whama singa ma asia ku sei sila I kulanga I ole kulanga kaule e kese la o whionga min skalo si o banga ia e kua fia po I lo kafa ia ma le sui malu se kotula ngore Yunga minsta ngarang cek, lau fiong minsta. Whaaftei tere lama I le saunoanga manino le fionga le sui mamalu. Ia I le tūlanga lea o le
tātou awala sa olele la wala o fionga o whaanga solo ia le feasibility study ma o le kakos fulumiri onga lea ia o le tupe o le whaanganga e tātou susuenga o ngai lenga o safotu le fo ia whai le susuenga nga i le itu wanoa maa e le tupe lava lea e kaungu o mai loa a umalo mai a e mawar ka kofanga e whatino ai ia on whapena lo lea on la Fonotaga ia le tūlanga lea. Ia, peo le tūlanga langa kong whasa ai whafkei kere la vai lau whamanguianga maro ngang fia. E le tūlanga o nisi o ati nai mga luenga o lo whatino atu i lau tu malo, whaftai. Ia, tūle mai lau whionga sui maa whawal sana. Ia, koe kasi asi ngā luenga lea lau whionga, whamanga kwa pea. Le awala le alu I makabangu le maka le afi o ke lo le wa ke ama le afa le whaakingoinga kaluai le whainga malo kaluai ai whangwhangu pe lau whionga sa kasi leo makaanga e ongo ke le se sosoangi a me se fo I le kaunga whaimai le ofisa o kulisi I kupe maua o le kelo le kulisi I le mako ia mese le mako ngu le mangase ki nganga palapala le ai se awala kele le inkavale ai kele o le kulisi le la ayuka ia ako ngo se whamangianga fo le ngā mo ka kou ia mese fo kangaka o sio mako ngei kumalo ia wha umakwai manga onga ia ewi alava lewa o pea fo I maoka ma kele sa nguanga I whai ia e mole ako ngo ufe malanga ia mese ka kou mai savai I vai kafe fo sai pipi malango pe unga iai ia ave ia lo fa mua po le ale fe ku inga ia awa ia le ku fe malanga ia me se fo ila ko pe unga kalsanga o lo ala lai ai paunga ngai manga onga ia onga o mai ai lola ia la wo fionga le fo kalai ngai fa fesili o lo fi malama mai fo singai ku malo amakamai le ia o maka upu wa uma fo inga a mai kongal mau ka ia o lo ka lia po la se ku se iluma la se update wo iai ia e fia malama la sunga la fionga le minska va lele ia po wa la se ku langa o iai ia le au iluma o le koesa elia mai o se kako a va lele ia mo ia pe fu nga sa ngoa le minska o le wa kele mai va lele ma kele felile ma kele nga Pawal mele po problema fe sili ngai kangaka. Kele ba alele. Awa kaunga ka pasesi. Wakaunga ka pasesi. Pio kulanga nga po le ase kulanga wo yai ia. Wa ingo umangi usila ma Australia ma fiki fa mangianga. Ya ai aska ko va alele kele a me fe mtainga fuku ya. A o yai fo ilai va alele fa mole ka ki aku le fainga malo la wo fionga ka mai kai Palemene male. Ngai ku ya po Ia le kako whenga inga hoi wha abao malo mangiusila le Treaty of Friendship. Ia po la se kulanga o le ngā kulanga ai se ka kalo aku pe iei se si whainga. Ia ngi si awala kako ke kirkiro iai. E wha whainga o fia ele whainga o visa mo ngai ka ngaka whe malanga. Ia isi a inga kalwengei umaleanga keula ko maliu ma mea o whakasinga sa iai. O wha akali angi visa. Fa mole ka ki aku ia le ngā fo iku se sila ngi iai. Ia le pisasi kat kongu le kele o kalangoa makanga ka whainga luenga le kele o makanga luenga ia o lo paaria pelo la ko ngau fo ngale wa ko ngau kanga ka whainga luenga a wa kele ngā luenga e kauonga vabenga whaakingo e kalia tuai I manga ongo le kungu po wakai o mai se kai me whaakungo ai ia kako wawangoa fo ngei. Inga ia whapenga fo nga mawai mangi ngā luenga mo ngā ia kako walo mo whangau sa invest ai le malo fo I mai ala fo la vai kau sa ilingi ngā luenga ia pe o se kulanga ngā ia o mai la ia whawhekai ke le ala o whionga mai sa wanga sui malu mai alo tape la o whionga ia kongo le la o le kere yo ngai mea langa le whaala be lave uma le o vaenga le la ka pele I se avangoanga wasi la fia el mao kal whaafonga skama I kaimina nga whakoisa kala kau whai kumei le mate maka. Ia, whina ngalo mali, langolo tonu o tato tu la fontu mau, e a fia uma. Ia I whaula vea, ia ma whautuanga me uma lava. Ia wha mai sa urang.
Le kako whaafkai aku le minskau kupe mo si kanga kongi le wa pakakia mai. Ia o le whaukuanga ngei usunga fongo. Ia pe whea nga whai. Pe maua whakasi. Pe hawa wai. Ia po le ase whaangasolonga o le aiai. O ai a abi ele whaamua mua. Ia e pe o se vai ngon ngei usunga fongo. Ia pe asa ilingi a wala hui ngei nga ia whapengao nga. Maua whaakasi mai le ngei wa lewanga whaakalikali si au whainkan wenga. Ia, o le si whaafesili o kako mea le forensic auditing. Ia, lea sa le wa koe wa aia wa koe kufo e lesi milionga mo ngei kausanga whaalkupe. Ia e pe lea sa iei le lima selau wafe afa milionga mo la kausanga pe kaila laka meiseli poki o ngi mea wa mae o nga sue mo la lea kulanga. Ia o nga o koe luanga ia ka lawa whiungan mingskau o soifua malolo inga whamon mo ngai whaafesili. I le kulanga le ai ngei mau kala fe avea i solo i lunga o nguspepa o meo o penga ka whailangi manga i le kulanga le ia le whapeo le askoanga i le whaakingo ai. Ia o pea whaakai e le ke saungoa mangingo nga o mea mongi e mai kongo le mauka. Ai po le hase whaamalam la manga, o le polenga o ngei sui, whaamole auange i kupu le mea lea. Le uwha pea a maka le walu manga wale wha. Ia, le aise au nganga le sko ngai, le aise au nganga le sa whaamole. Auange i kupu o se whaukuanga ngā ai ka kia ku pea lau whionga. Whautua atu sui mo malu, ia. O me lama nā o meo, mo meo whirele ai soro. Ia, tātou te le whaangai na tonu motu nei. Ia. Ia pe o le whaafesili ngā lau a whionga le fesili ai. A wanga o le maukala ngai e kali mai. Au mai leo le kala sao. O nga o lai kala ngu ai ma popole se o kako waku ngu. Wha madia koe lau a whionga le whape o se. Ai ngā o nga whia i loa. O nga, o ke le loa po i akua. Iai pe akupu se me whapea. Ia, o kako ngai e kua ai kako le. O ka i o le aku ngu. A tonu le lai whaafonga atu e salmonga minsta. Ia, tule mela whionga minsta. E almanatu e. Sa o amanongi o launga i nei a whai o na tali atu te metasi pe tae o ai atu sui wa tau i tulu le whai pule o loa le o loa iai o na polenga lau whionga whongwhai e o mai a el teimi nei o me siri na uafoi e loa ese mai a la tau tala nei a alamin stai o matanga luenga e lei se mea whapena o mai a tau a mea ole a amata ngā luenga i le walu mana wal wha. Sa ule wha vlawe fo wha mangal palmia. A ua umon ta oto fufuanga al PSC ma le mitanga luenga. Ai la utali ato atu se teimi. Ai aua te pole o lo o ia mose ma lau perfecta. Wa o tue ngā launga ne i lau launga. O lea launga wha o lo ataua. O ilea ia langa ai fina ngalo mo manatu. Ua lewa na o polkiki, o lewa foi no le maota nei, o te ilo le lei launga e au ngā i le whaafonga. Ia malaunga foi e langa ai manatu. Wai, e le talamoni lava. E le ai ma se mea o mai i a te au. E whaeloa mai ai ni whainga whapena. Ai, o lo o wa. Mānai e i al tonga. Paule mea na o mai a te au le tali al PSC, tusia. Ia i tau tonga o loo iai lau whainga renga. Ia ma o le mātango fie. Langa nai tsil fia lau whionga te mai tai wai pule sa se eifo el mistao sen fu maloina. E moni lava sa whaatino le mea ua whapea ua mea tilum tanga renga. Al mea moni, e le i aloa ia i o tau taimi. Kasi la lea mea sa ufia. Pa iai. E le i aloa ia na tau tupu lon mena. Ia tau whailofo ma i la strike. Ia au te vai atu. Ia ua fefe loa le minsta sai ai. Ia toe te puni loa le. Le mea tini, li teimi lan nei. O le mea lana al fia ma. Whato a aloa ia la. Langa i ei whainga sa mātango fie na sa aguni. So alau pule leile PSC ai mai se lava. E leo te ngata official PSC na whea ngai mundanga lo.
O le whaatumutumunga. O le teitei fono malana komisi. Salo pe toiti lua vai aso o whea ngai manu tangaruanga. Wheu te ngai, tala noa, vai whapenale mea. Ai ole mea siri mu tautia. Iai vai tau na mena leo tfia tando au i idia le mea. Langa vai tau ia, sa ese le totongi, ma le whainga sa whai le NHS po, ese le tongi o le vaenga lea i lea na leina, na ese ia. Lea la whato au o le taimia ta atia le lei le fua le PSC le, tangata whainga lenga mtanga lenga. Se u fia mtanga lenga. O tala le o mai a tea ue, umatua fia le, fo mai ma. Ia, ai ole nganga silen taua, na on whailoa tutu mai ta i, vai puli. A ue te pole. Wha penale meole, fo la mea, pia upole tino. Whiu te ngai le tō whamal whautang, lai whai whafonga mai fo mai ma, matanga luenga. Ia, whaftai atu lo tō nganga whamau. Papo ai lau tali manino atua i tūlanga ia, lau whionga, tu mai tai whai pule langa o teimi ia sa le i tuua whatasi ai sa iai le whakana tā pena le nā. Kai ngā malo ina ia me tiro, peita, i le imwhain whatino. Le la whatu am whaina. Whatino le vai tau nei. Whaftai. Ia, malo whaftai. Me si leo sao noa, manino le whiunga minsta, o le mera le sa whautua te sui malu, au o tātou te whaonga ina ni whamtalanga mai tuatu. Ia ona pole fo i le whaafofoka mai le tunu, ia ma vere me me la whaapuri nei le tunu. Ia, tura me wha mai lau sau nāua mai alu te? Lea i paualeo si kulanga po e langonga lu ufangoa ngoa ngol sangwanga le a pionga minska o lau kala le whai aku o se la unga wha o loa kaua e le wha pengalo kangi kangaka. Ia, e ka ke wha loa aku mea o le ka langoa i le koa e manino an sui mamalu. Ana wha pete usta ia tātou tūra fontu mau au le wha mai ni tala mai tua. Ia, ele lei. Lenga o le sa o fo le minsta o le wha aloa taua ma pe a wha popole ele tunu lau sau noanga. Ia, melea. Ia, leo sau no manino le minsta. Ia, tonu wha mani le folo fina ngalo. Ia, iene manatu. Ia, wha mai a mea lau sau noanga o leo mai alo teimi. Ia, whaftai. Ai, o le memulia, ia o le whaftai. O le matanga luenga o tinama tamaitai whaftai lau whionga le minsta. Vai aso lena te aneile no sa balbali atuai. Saini le whiangainga o le mātou vaenga mua o le miliona. Luanga luenga whaito lua ma le minsta o tupe. Ia le komiti ma le au whainga luenga whaamalo atu mo la lea tūlanga. Ia ai pe ona nai mea la i ti ato noe mwhai ona utala noe walo utala noe atu i mea teitasi pe a whai. Ona wa o le tina o le tamaitai e to ngao ngao mātou i whaaleo ina o nisi o mea o lo i aita tōno le mitanga luenga lea wa whapena ona wa aia ia wa pe wa tau se ese pe wa leise sosoani mo porkalame matulanga sa iai ia le whaalelea ma le ati nae o tinama tamaitai ina ia tau maua le awa no tutusa fo lea ma Palemene ia le vaenga o li ima tamaitai. Tilo fo i lisi vaenga o e pe iei, na i lisi vaenga tu la fono mo au fi ai tupulanga talafo. Ua mai al teimi o sui? Ia ai whawhitai tele lau a whionga al fonga fitalai. Ai whawhitai atu fo i le whafonga mai a le atunu. Ia ai mese fo i se utu malo. Ia o le tatou o se whamatalanga nai tu sai o le tilo lau tele ale nei usunga fono e tu sai o le tatou tala whaatatau au tu o le tupe lua tolu lua whae pe ona ua o pea nei lumole. Mauta fono, malanganga whaaloalo, whawhitai. Ia, maua la mnosta se sui, pia sao no. Ia, tule mea lau whionga le. A sui whongfitalai, sui malu mai aingatai. Le, ia ngā tete ia o i lumba o le li. I lumba o le atua o ia kopo, o le na te li ua le papa e whai ma vai lepa. O le papa ala fo i e whai ma vai puna. Lau whionga al whongfitalai, whamai se vaenga o te talo e masani ono tātou te talo ai tai au taitasi.
a wae ou le malo ma le mana. E whapena so langona le ta'alingolingoa le nei maota. Ona o oe le atua e ou le malo le nei, ona o lou mana. Lau a fionga le whongwhitalai, ua se titi tongo matango fie, le sauninga i tae au mawai, na se o tātou wafe ai le atua foafoa, o le foafoanga o le mata i sau. Ma ua e malo ai le sa inga ipo na i avalua pe o le upo le atunu. A ua manuto au le pule wha malu le atua le nei aso le fono usu o lau Palemene. Whātalo whātu Samoa le atunu pele, whea lava o au i ai pe au ngalu o le whasala lawina o le fono usu, a lou atunu, whātalo whātu. Whātalo whātu le au mamalu o le malo ma lau masiofo i lau tāpua inga i le lua tāpua inga. Sui o le fono sui tōwhia ma lau wharetua, whaamasino sili le whaamasinonga mawalunga ma le whaamasinonga o whanua masuafa. Whātalo whātu le nei vaenga le aso. Leu songa tu mua mapule i tu au mala taua inga le tai ma le vaa o fono ti. A inga mala tau tama ma o lato a inga. O a inga te whai wha, te whai tia, te whai toto a inga fo e te whai whetalenga. E whātalo whātu. Whaamuriai le whātalo whātu, ale nei sui usufono i au no te tofia le atua a uao i ai whaalupenga o le nei atunu. Whaamalo le tāpua i mai a o alofono. Lau Palemene le nei vaenga. Whātalo whātu le whainga malo i sa sae atu tuila mamnua. Le fio lau fionga kovan sili ma le lutena kovan. Presidente o whaamisnonga, whonga whitalai masui o maota e lua. Whātalo whātu. Aia, ni au te pua tausi, ma tolo whaitawina Samoa, wha malol soi fua manuia. Lau whionga le whonga whitalai, au te fia pa iai lo tu malo, ai panga lea, ia e manatu atu le taimi lo tu malo e, au li uri sai se taimi ona upa i atu lea, se isu i tonu le matone niu, se i faiso tātou sao ia manuvao e tu sai o le talo le tupe, lua orua toru, lua orua wha. Tau sangan te nei ele i aise leo le nei tu malo o na sa afia u nei i mai o le tino tu lo le mota. E ui lea, e le wha i titia le vivi ia e o lo loto i le li, wa e to e wha fo i sia lo u nei malos. Tala au tu o le tupe whani vaenga tā ua ua o mai ta wina i le tala o le tupe ua fora sia le mota. Me mua e fōringa mai ua maa nawa le toa ali, ina ua le to iai se no ngā tupe ale malo, ai furi sia le tutongi ina o ana ai talafu. Lua, si tia o le tutongi o tangata whainga ruenga ale malo. Tolu, ua whaola tō tonga le polo kete o le 5 miliona, tai miliona le tu malo, o te o iai se taime wha leo le fia o ainga tai. Ma le vaenga e wha, si tio tupe whaanganga i atunu e whafo e leo ai le malo po o ani whawhita uli e tūlai mai, Foreign Reserves. Mo le atu le whaftai le neitu mātō lau a whionga tamai tai minsta o tupe, whamalo lau whaasoa 5 le lei e le neitala le tupe ua tātia mai. Sau se taimi fo i atu sau whaftai, ai le tūlanga ia o au te tele o le motunga awha le neitu malo, se i o wha solo atu i nai matanga luenga, e fia avatu iai se whautuanga. A avatu se whautuanga e maalie, i a whaile nā mo tātou. A whale tonu, to e fo i mai le sui o ainga le tai olo tūla. Lau whionga le minstao leo, wha mālo ngā lulu, e pei lava ono o whai atu, se matanga luenga sili le neina ese lo walofa iai. Sa o mai tauina, e pa i o le Palemene na wau tō waa mai matanga luenga ese le malo mai tu tino tu maoti. I lalo le li poti o le official so e tusi. Na ofisiringia tanga luenga le nei o whē maua mai e o tau tupe mau. O le tali e maua mai i whaasalanga. Whapia nā fōu na ofisiringia fōu i le LTA o na o le mea la utala noa mua iai. Ia e pei fōringa mai e wasanga. Ai pei ta. Tau tala lava ma le whaaloalo e sorituina le nei Palemene ono o mea uo vai.
E a watu whaafautuanga, lau fionga komisina e maise le tanga ruenga leo leo. Mōre saunga le mū lau tele o le tātou atunu. O loo iei le laina lele o ngā tonu o le wha upu e tātou i tonu o le awalo le laina wha takitaki. Ua matua i o umauti noa ma mai tau ina i le tele o le taimi. Le wha o ngā se se ave tā wate. Pe lava na ufai atu. O i le maua mai tupe maua lau tō mata ngā luenga. E le o umana au tupe ia taruai. Ona o loo iei le vaenga i le o maua ina le au sori tū la fona. Wa avea le vaenga leo le awala ma me pakaita avale e alu tangata e tope mai le whaatau. Ai wha e mo whaasa ingo fo i o le taavale. E fōringa mai o lai wha le tonu lo na awala. A ua avea ma se vaenga e poloka atoa le vaenga leo. Fautu atu le mamalu le matanga luenga ina i o tau matala o tau tupe na lele o maua mai o kou forecast revenue na. Sori ai mai se lava le sau i loto samasoni se pa ia o i vaiteli. Ai se tūlanga lama tia le soifua o tangata whewa. Ai o lea, tati atu lau fionga le minstao, tanga luenga o leo leo. Tanga luenga o ngā luenga te tele, wha malo whaftai. Whaftai mo ngā luenga ai peita. O te tala noa lava uia le mana o mia e lo uitu malo o le toe wha le leia o nisi vaenga. Lau tilo le tala le tupe whaftai, ma o te mauti noa. Se tasi vaenga o le tala le tupe o ta oto. Ia o le a whaatino i lo uafu peo na e fina ngalo iai. Ono au whaapelea, sa au la asia i le vai aso na te nelo o motu le manono tai. Sa au toe alua se i au toe tilo ai au te le ilangana ina. Sa au upu le maota nei. Na o fionga le minsta, whaftai mo le poloketi lea la amata mea i se vaenga o se leni o tō mai. Ai mana o mia pea le toe whare leia, ai mai se lava i le awala savadi. Mana o mia lava le whare leia o le awala savadi. E mo i ele i tupu mua mua, a o lau talo sanga lea. O le taimi ma le mea tupu ai, ia e alofangia mai lau fionga le minsta. Na o asia tūlanga ia, ai o se vaenga fo o te mauti noa e li lifanga i le minsta le o si o manga ma le puna oa whare natura. Amu ia o tau i uporu nei, amu ia le motu tele sa la fai, a whaina le tala whatai, o na u whaalongo le si uleo lea, ua si i lea fioanga iuta. A waea e te le ele. A si o motu lea, ia o whea si i eisi tama i motua. A la fwe tau si i mai le si pito le motu ale, o la u te talo wha amore mole le minsta e ou, le matanga luenga ma le portfolio lea. Ua tua a ia lo motu, ia e alofa mai. Te manatu fo i le e vai ngā seleni na utilo e le tala le tupi. Ma o te mauti noa, o a ula e ona le seleni le whaatino le vaenga le scoping pole, se vaenga whai ia le sa i li lingo le vaenga lea. O le mele tala sanga tua i o tua fionga, ai so ufie fia e whapea me lua fionga tae au tau te o ai, se i lua mori mawina le a whaina o lo motu nei. O le motu nei, o e leo se tala e vani ai. Tasi lea tourist attraction, o le tātou atunu nei ma o se tourist destination le leia. E iai le papalangi whai mana masani le malanga atu. Na o ala le taimi no ufisilingia, ai sa te fia e sau nita mai mo. Whai mali tali tonunga le papalangi le o le tamalo se intisi. E se ala umana vaina o le ea pia o i fatu. O le ala e se senga. Whamei o motu ia o poru ma sa vai pe e ma mawha la o whaalongo lo umana vaino lea. A le motu le te saua. E maa. Whatolal mafua. Whamei a wafo e le e se pollution. E le e se taa vale o te tilo iai. A e sao. E sao le ia. O le melea. Tasi lea vaenga o te iloa e. A le le whatino ino lo motu lea. Te le tato tupe mo ma le tourism sector. E ui lea. Tati atu o tō taftafa o tō fionga minsta e ou le mtanga ruenga lea. Ai mai se foi o tō anawatau. Minsta wa onga, ia malo whaftai. O le aso lulu talata e au msa ili singa ruenga tele alo o nuu le manon tai sa lua tai. Maatanga o fia le whale a onga. A o lau whautuanga. Lau fionga le minsta e le o lava whai a onga. E le a onga e tasi pe lua whai a onga po le tōru fo ila iai. Lau whautuanga ina ia wha atoa le leo a onga ielo.
e fou fale a onga I fale u manon tai, fo ngā fale lua, lea fo I la fou fale a onga leo sa lua. Ta ti atu lau fionga le minsta. Pea no fai atu. E lai titi le motu al tele o tangata o le tutu mai tūlanga tofi maururunga le malo. O tele tau fai atu nai tu. Ma fua sea, langa o inga e mai le soifuanga ma leo langa lea. Ala, ona ua o mai lea le tūlanga lea I le minsta o whamsinonga. Ia po le minsta fo I o le sio manga. O lo o tala noa le mata upu le nei, ona na whaina ia. O le mata upu e winga I ele whaaleanga no. O e iei se taimi po le lua afes furuiva na whafose ia ona fuaina le ele leo te iei taima nono. O le a ule ta ua se tutino po se community, po se whaalapu tonga na ese o matu tartonunga. Paua lea, ona ea fua mai sei unga le whamsinonga le afe varu se lau ivas fuma le ono le court grants. Ngā I ele whaaleanga no. Taru ai, saanga le leise tasi o tamao le nei ainga. Ina ia whaamatu se vaenga ele o lona ele, e mapu ia le misionari en taunu watu. Peitai, o lo ua matua atangia ma o mawaina, le wha upuina o le foa. Le wha upuina o le foa I lona nganga le lei. E le aise nganga ia te au whapea, e nganga vale ono o le foa ina whai e tua le ai. A o le wha upuina o le foa, o lo manino le lei peita. Wa mai lei unga le whamsinonga afe varu se lau iwa ono le court grant. Wa ese la ma le wha upuina o le foa. O inana mapuna ne aise fe ese inga lea. Ia o te whautu atu, leo whionga sui malu, leo whionga sui whangwhitalai. Ia o lea ngā leo, whai mata ua whai unga o whamsinonga, ia whai te tenga fo le mauta. Ia ina ne I whaafonga baile atunu, I tulanga whapena, ia whai te tenga fo le ngā leo, ia whai unga whamsinonga. Ia peo tulanga nae, whamna tot pia sui malu. Ia whaftairo whionga, e usta ia lau. Ai le winga le whamtalanga. Le e usta ia winga le, ia unga le whamsinonga. Ale winga le talala pe au mai e whatusa nga I le tatu whaavai. Peo nāle mafua tuai. Toi whatusa la I le komisi fau tuo whanua whaaleanga nu. Ona o leo lo o tā ua pere tatu whaavai. I le ai o seisi whainga ma whai ona whaianga I whanua whaaleanga nu. Le whape le whaaliliu e seina I le tau leanga nu. E ese mai la I le LTRA lua o valu leo uman whai e tu la fono. O le vaenga la leo te whiatra noa nei, e pe e fōlinga mai. O leo lo o yeise kepi I le vaenga lea. Ma le tatu tu la fono lea, o le tu la, o le whaavai. Pea o fua fo la le komisi fau tuo whanua whaaleanga nu leo lo o yei le malo si aga. O lo whapea mai na ia to ilo tu la fono, mo le a fio whanua whaaleanga nu. Pau leo le nganga le avatua iau nei. Lau fionga le minsta, e ou le matanga luenga, e le iai se vaenga ina ia toe whaamanino le leila vaenga ia. Vaenga ia le taimi o iai tātou le colonialisms. Ma le whaavae lava leta o mai whaapea. Po se tasi lava whainga e whaili whanua whaaleanga nu le mwhain whaaliu. Le whaaperetani ia mai. Otherwise, however, whatsoever, Paua leo le nganga a whamsinonga, e alo ia le whamsinonga. Paua leo ona ua mamau I tua. A o le fōringa mai lau tilo I eise vaenga o pui naile, tala noa mai a le whaavai. Le tala noa mai lea le whaavai le tuso I unga ia. O le mele whaamalulu atu, a le nganga ia usta ia le ia whamsinonga I le mwhainaus. A e pele ma whai ona teu, ne ia pipi I le la le whaupunga le whaavai. Ma mea ua tūlai mai. Tati atu lau whionga minsta e o tu la fonga. Ona o pai mai lea, lau whionga le fonga talai. Pe mose avanoa. Ia, o lea se. E oe pe mai tau atu o le whaina e whautua ina le sui Malae. Tau lalo e sim whamsinonga. A le pōlenga sui. O leo tu e tala no e whaavai. Tasi o lua tu langi whanua whaelanga nu o lo o malu I tono whaavai.
Ia le pe a mai lang saunoanga toi teu teu fa vai. Muru sila fia sui. Teu teu fa vai pe a mo lu vai tolu. Ai o polenga le o tala no il fa vai. Ia polenga na sui la o fiong fong talai. Le malu fangua fa nga lu dalo tasi o lu. Ia o lo ai pe le nganga na pole le sui. Le o mau atu. Ia o fina ngalo lava ia o le sui mamalu. Ia lo ave fa tuanga ile minsta e ana ina tulafon. Ia ma sila ia anga ile fa vai. Ia ai le ese ma fo fa pela sui fa vai. O le launga ia fa lau tele sui. Ia mo le anga iluma ia mese o le fa mama mai no nisfo men tupule. Teimu sola ia lau fionga le sui fonktela. Malo vaftai. Ya vaftai vo sui. Nei manino le alo sui. Te longa mo lo va torori. Palo tai nei sui ngal fa vai o te lo fai atu o mana o sui fa vai ele pen sui fa to tasia. Le el Palemene la to mata fai o na. Alo winga al fa matalang. O se kepo o le te tau na ia mapo le le ta o to fa vai ma me tu pawale. Au se nganga sui fa vai. Ia me fai ana sui fa vai sui o sui el Palemene le mele fa manu wa tu sui mo le o le te manino. O le. Ia tati atu la fionga mi start tu langa lea. Ona o mai le poloketi nei o le 5 miliona mo i tu malo 5. O mori la fa malo la o fionga le min sta tupe ia me se foi fa nga malo la o fionga al Palemene mal kabinete. O aso ia. Fenga ta ia no walo e fa sa ulo langa o listanga tai lo. A walo lo sa wa feta la manino a tol masino fa ta mil. A o mau foi. E la foi elisi mele ma fa mai tuol to ninga la itala. Ai mai se fa tupe le atina. O le ale mele o tupo nei. Ia o le wa avatu yo to au tu malo tai tasi la ve malo tu ma. Decentralization le mele o ia. O tau fai mapuna umai tu malo. O te whaftai foi la o fionga le minstai o le miliona le la o fionga minstai. Ile ma nei a o le tau una la ititi mai o ni mea sa pona tia. Ai whawhetai o leo tatala mai lau tautou wha. Wale na o se vaenga ina ia mauti noe te o mai le tupe ma whanau mai le tupe a wale tu malo. Tu laurenga ngana. A o se vaenga fo ulele leo fisosoani el fono whawai pe o pili ta mai tiao. A mata mea fono whawai a mo a wala ngā lue. Ai wha a toa ele min stao ngā luenga titele. O se anganga fia le ia te. Ma nei a te lele nei. Ai longa ia seisi o toe. Ulu fale el fare tupe ati na e wale. O maua uma me fai ele fatu ai ngatausi. O le mele mo moli atu ale fa aftai ma fa malo. Fa pupus fa mtalanga la ufo i mai lo tu malo lo fionga fa mtalai. Ta po inga mamalu lo tu malo ia ele ia se io te ma fai seisi o na toe sui. Pa ia to faoli i male to rua tu la fale ma upu ia te oel fale manono. Ia fa pea foi usoli i malo le mali e toa fo le fau ma pouli ma uta pau. Ia e fa pea foi sau, ala inga sau, la ta io e sau ma. Ia e le fa ngalo ina foi o lo tato fai filinga fa tasi lava li nei vai taimi tu malo fa palota le fio le aloli. Fio te mai tai tasi o ana ma le matua taulangi. Amanu mai o le tapa au le lilo mai ava. Ma liu mai le matua ia pei nga malie ma lau tau toa wha. Lau whatalainga tua nganu. O oi le tari whatalainga le lau ti lau le leia te oe sa tui ma lau filofi. Nā ua mai al tātou ngā ruenga al fono wha vai na ua iai. Pau au lea tātou ngā rue wha tasi. Tasi le min stala atu e watu iai. Sa u wha aololo ma au ato mai lau pule. Lau a fionga le min stala wha le maa. O lo iai le ele si o mātou nui. I mano nouta, ia tati atu i lo finangalo whata mali. O le motu tai lau tiro ma lau savadi. Tu louranga ngana ua manga e ngai ele. Ua whainga tā o so wafo. Ala so finangalo, o lo iai le vanga ele. Si o mātou soa lau pule mo si o mātou nu. A wa se whare mai o le nei tu malo. O le whawhaingo fia le lau tiro. Wa ua tofu waa umalo mātou motu tai a wale whiwa i mai uta. A tati atu lau fiong. Lau pule a wale mamado ole. Palemene, al whaafonga alo atu nu. Taliu mai se whaamtalanga, ia le tātou i tu malo, ia tāpua i maia. O lea la whaanga solo atu a tātou fuafuanga whaatatatia o le tātou miliona.
ia o tou lava ona sa ia wai le faigofia le tatou tumalo e tolu motu a o le lava e tau mafai atu lasi tonaʻi ua teʻanei sa au taamilo ai i tuamaota o le tatou nuu i mulifanua ia ua le vaai o outou auala e pia ona mai le talosaga o loo mautū mea uma le foʻi ua iai le fuafuaga o le a faataunuuina lava e lē toe umi aia lava mai loutou ona saʻi ona ou afe atu lea e le mafainutuua soifuaga nei lava ia e manino lava e ola faatasi le saito ma le titania o tatou nuu i sa luauta ou te lē ulu toʻoina le tofā seʻi saʻili ane po o aina faia na na ou faapena atu o loo iai le agaga i lenei vaitau e le aga ai mea seʻi saʻili po o se atalii o aina mafua ai na na ou faapena atu ui o lea te faamagalo ia te oena e faatamaia le tatou falefouna i ai na na ou faapena atu tatou galulue faatasi tatou apefoe faatasi e faatuatua i le alii a ua tā le taimi o le atua i le ai a seisi e faatautee lai seisi e faatautee ua lava lea tatou galulue faatasi ia foi mai le faamatalaga tapuaʻiga le aumamalu o le malo ma le masiofo faafetai mo lau tapuaʻiga fai feʻau o loo utuina o loo agaga auā se filemu o aiga le tai faamanuia le atua i outou faamanuia le utumālō alii mafaipule faletua ma tausi saoao ae maise o a tatou fanau tuuina atu ia ooga ia outou maua se aiga le tai e ata mamai o latou tagata faafetai laufioga le palemia ma le kapeneta le tala le tupe faafetai laufioga talai faamanuia ulo ma tagaluega o outou e toʻa atu i ai le faiga malo nei manuia Samoa manuia aiga le tai faafogafoga mai manuia le palemene faafetai ona iesu ia malo saunoa po le saunoaga laufioga le suifogafetalai ia po le suisofonu mamalu mai le aiga o le tai ia atono lea ua faafogafoga mai le itumālō ia le lava ua e tautino lava nisi o mea tāua matina e tāua o le itumālō ia leo faafofoga ma le toa le paia le kapeneta ma lea mālō faafetai mo lo sao le tatou tala o le tatou tupe ia o leo maitau atu ua fetau ia le lauga le suifogafetalai ma le tatou taimi faatulagaina o lenei aso ia o le mea lea ia tatou saʻili i le malosi auā le aso taeao ua faamālō le usufono lenei aso i le paia o le tatou palemene e toe faafetai atu i sui mamaluuma na sa sausaunoa lenei aso ia mālo a tapena a so tu sao foʻi lea mo le taumafaiga o le tatou galuega o lea ua tatou taunu ma le tatou taimi manava lenei aso fono ia ua tau foʻi ona faisi tatou malologa tatou saʻiliʻili malosi talosoifua i le alofo le atua le aso taeao toe faauaua le tatou galuega faafetai atu i faaluluga ma tagaluega faalapototoga tumaoti o le tatou mālō e mese foi o nisi o le tatou atunuu o loo auai mai tatou taulumaga ia faamālō le tapuaʻi Samoa ma lau tapuaʻiga mālō fai o le faiva faafetai mo le tapuaʻiga lenei aso ae tatou te leʻi tolopō te taosaga atu i susufono mo falealili numero 2 i saunia mese tatou talo e faaiua le tatou fono laufioga le soimana tatou uifo matalo i le atua le atua ma manae le atua oe mai le amataga se ia oo atu lava i le gataaga faafetai tele ua faaiʻu manumanuia i le Fonotaga alau palemene nei le alii sa matou afe atu lava i le taimi ua sola se e afio mai auina mai lou mana e taitoloina o matou tagata vaivai ma le faatauvaa le alii faafetai i lou mana ma lou galueina o matou tagata auā le faatinoina o matou galuega fai faafetai tele le atua mo lenei aso faafetai foʻi i nisi o saunoaga ae maise foʻi o felafolafoaʻiga le alii auā se manuia o lou atunuu oi matou ua na ona faufau ma fuafua a lou fio lava o loo faataunuina le faamoemoega o lou atunuu le alii matou tatalo le atua le a matou sauni e tuua le maota nei matou tatalo i lauafio ia tuililoina i matou i o aoaga lelei le alii
Le maatui ma le maangau ma le maa whala vea au. Le atua pui pui i mātou. Mātou tau nui a inga. Lo whātatane mai. O vi inga e fo i lau fio. O se man whali e tonu o lau Palemene nei le li e mātou la foa i lau fio. Whamon mo le whamangalo o lau Palemene. O le mātou tatalo lea ma le nganga mawalalo le li e. O no Yesu lo mātou li ma le whaola. Amen. Nalo, whaafitai. Au te whaasisi latu wa tolpo nei tol manga whono au whai tula whono. Se iau lia le tula iwa tol sfulu. I las whono tai au. O lau insiwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole pui puinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Vili magay lewa bawa. Kopi banguele kapungia. Koperi rope bawa ngai. A fio mai nei loa i le Federal Pacific Finance no so mana o ngā tau tupe. Serving Samoa's financial needs. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia.